Hramthawknak ah ben hal ta ning law siapa te rawl hrawn an sawmmi inn vialte ah khoika inn dah rawl a thaw cem na kan chim kho hnga maw? A thaw cem in ka chim ahcun a dang pawl thaw lo tiah khan sullam a cang sual lai chim lo a ṭha lai. Tampi ka ei cem nak in kha thaw bik ko. Na inn na lennak inn pawl zoh ah khan ho inn dah tamcam na ila ti cu kan fiang pah ko la ti zumhnak ka nei. Chicago hi teh zeidah na ruah ning si voili na ra cang le? Zei bantuk lei ah? Zei lei paoh ah? Khrihfabu maw or city? City. Kan umnak hmun te hi. Ka rat ka nak i motor tam deuh ruan ka theih. Ka voi khat phan nak lio ka atu tluk tam lo tu cu tam chinchin rua. Chicago khuapi zong a ṭhangcho. CCBC Khrihfabu zong a ṭhangcho. Nain chunglei minung pumpak nung cu ṭhancho dawh nan si tuk lo. Cheukhat. Not all. Hello, hello. Okay. Ka aw na thei kho maw? Okay, ka chungah ai ṭialmi ka van hal hmasa la le. Okay. Kan van halmi topic hen ai pehtlai i hal chap na duhmi um sual dah cu kut van hlir colh te lo mu. Mah te khan kan kal te la. La hi bantuk ah moderator hi bantuk te biahaltu um kha cawnpiaktu ca zongah a ṭha deuh kan ti ruang kei kha ka rak ka van dir ve nak kha si. Innchungkhar lei kan thok la mu. Innchungkhar nuam sernak ding caah dawtnak hi a hrampi a si ti ka zumh. Nu le va le fa le karlak ah dawt deuh hlei ngeih hi a ṭha maw? A ruang fale kan dawt kan ti nak hna ah nupi le aw va le hi dawt philh diam a hmangmi um a si caah exclamation mark. Nupi le ko hi cu okay nupi le ko hi cu ahcun un un kan hmang i na ruahnak kan chim ve. Okay, ka van fiang ko. Chungkhar nuam sernak cu dawtnak hi pakhatnak ti kha cu a si ko na zeira chim duh ti cu a hmaan nain pakhatnak taktak cu Pathian tu kha rak si. Ṭhinṭhannak maw Bawipa dawtnak van theih i cun thlarau li kar hlan i Pathian na dawt deuh ahcun na nupi dawt zia na thiam chin lai. Pathian na dawt deuh ahcun na vapa zong na fale zong dawt zia na thiam chin lai. Cun tunai a haltu nih a hal duhmi ka van fiang ngai. Cheukhat nuva cu an fale an zohkhenhnak ah tahchun ah nu a si ahcun maw a fale zohkhenhtuknak ah a vapa take care ding kha a tlolh ti bantuk pawl. Cun nupi le nakin mah le fale to dawt deuh ti bantuk pawl zong khi an um ngai laimi lakah cun taktak ahcun a hmaan lo. Chungkhar nuam hi nu le va in ai thawkmi a si. Nu le va daw tein nan um hnu lawngah khin kan um hnu lawngah chungkhar ai nuam. Nu le va ai rem lo ahcun nu le va karlak ah dawtnak pehtlaihnak a fek lo ahcun hawikomhnak naihniam lo ahcun duhsah duhsah tein chungkhar chungah khin a nuam ti lo. Cucaah a number in order in chia seh law cun nu le va kar khi rak daw cikcek hmasa u law cu hnu ah na fale kha khi a number in pahnihnak ti ko seh maw wal ti ka van rem ṭhan lai. Pakhatnak cu Pathian rak dawt ko u. Pathian kha dawt bik tu ah na ser lai. Pahnihnak ah na nupi na pasal kha pahnihnak na ser lai. Cun pathumnak ah na fale tu a si lai. Zeicahtiah cun hiti ka van chap lai. Na fale hi an upa tikah nungak tlangval an chuak lai i pasal va an nei tikah cun an in chuahtak te lai i a tang hnga dingmi cu nanmah nuva te lawng si hoi lai cu. Cucaah khin na bawa taktak Bible bia ning na hnak ruh te pa caah chim ahcun na hnak ruh te hi na nupi si ko caah maw Bawipa nih an pekmi ei ṭimi, ih ṭimi, nun hrawm ṭimi nan nu a si caah na va a si caah nu le va daw hmasa u. Cu hnu ah nan fale zong nan dawt lai timi kha a number kha hnuhmai kha naa palh sual nak hnga lo caah cucu keimah ka ruah ning ka hmuh ning cu a si. Khatiang support dih ko seh mu. Ka lawm. Cuti si ahcun kan nu le kan pa nakin kan nupi dawt hi teh sual a si maw? Very good question. Kan nu le kan pa nakin kan nupi le dawt hi sual si maw tiah hin. Well, nupi le dawt ruangah nu le pa philh ti khawh zong cu a hmaan ve lo. Cu ve bantukin nupi le philh riangmang i zeirel loin nu le pa rumro khi usa pek zong hi a ṭha hlei lo. Amah le awmtawk tein nupi le zong kan dawt lai, nu le pa zong kan zohkhenh ve lai. Ahodah aho pakhat dawt i pakhat philh, pakhat zeirel lo ti kha a si awk si lo. Ti duhnak maw? Keimah ka ton balmi te a nu le a pa cu Laitlang ah a um. Sama a nu le a pa cu Laitlang ah an um i cu pa cu a nu le a pa a zohkhenh i US phannak sau rih lo kum khat le ti hrawng si. A nu le pa nih tangka an rak cah. Inn mun cawk kan duh ti bantuk pawl maw. Cucu thlakhat ah hin Kawlram phaisa in ting hra hrawng kuat lengmang ding a si. Cu inn mun cawk ah cun an phanka a si. An fale a ngakchia pakhat le bang cu hrin dengmang mi a si. Amah a va lawng kha rian ṭuan mi si. A nupi rian ṭuan kho lo. Anmah hmanh phanka tlamtling chawva tlamtling hlan ah Cu bantukin a nu le a pa nih an umnak khuate lei ihsin khuapi ah va um duh ruang i inn hmun cawkter tikah hika anmah khuasaknak a har tuk cang cu. Cu tikah a nupi nih cun e ka vapa aw kanmah kan har tuk rih ah hi a hnu deuh ah hin von atu na nu le na pa cu an umnak khua zongah hin simpi ko cu khuapi deuh ah van ṭhial ding ah kanmah kan harsa tuk lai hnu deuh ah kan kuat te ko lo maw a ṭha lo maw van ti ah hin cuti van chim tikah a nu le a pa nih hin a nupi kha ṭhat lo tuk in an hmuh piak. Cu tikah a pa a va pa nih chim cang ka nu pe si ka pa pe si cu na duh le kan i ṭhen ko lai keimah ka ṭuan ka kuat ko lai ti phun in khan a van chim tikah a nupi a ngaihchia tuk i nau hrin dengmang le si fawn an phannak le kum khat hrawng lawng si rih hika i harsat riangmang in Laitlang i nu le pa lawng ka zohkhenh lai ti kha cu kha bantuk kha cu a hmaan deuh lo cu kam hnih in khan zohzia na thiam hau ko na nupi zong na dawt lai na va le na nu na pa zong na zawt lai i pakhat dawt ruang i pakhat kha philh bak i zeirel bak lo ti kha cu a si awk si lo ti duhnak te kha si maw cheukhat cu kha bantuk hi cu a tlawm ngai deuh ko nain cheukhat pa hi cu nu nakin cu kan chambau deuh chungkhar cingla zohkhennak ah nupi le dawt tuknak ah Laipa a tlang an number a tam in average in von chim ahcun 50 nakin a tam deuh Laipa hi cu nupi le an dawt deuh i nu le pa hi cu cu tluk ngai ngai pe an zohkhenh mi khi a tlawm deuh ko nu deuh hi rak si ko mu kha kha reality si le so cucu ka von chim duh mi kha si na nupi zong na dawt lai na nu le na pa zong na dawt lai i a herh ning te khan in zohzia tu kha thiam deuh law ti tu kha a von in leh duhnak cu si ko ka lawm tha ko lo maw Tha ko. Homan an buai ti lo. Siseh law kan i Chicago cu printer bak nan print le biahalnak an nei le tha tuk timhtuahnak tha tuk nan man halmi cungah kan lawm. Saya Bawipa nih an dawt i church le khua tam nawn ah na va phan. Hal kan duhmi cu ramdang phan Chinmi nu le va i ṭhen hi zei ruang bik ah dah a can tiah na ruah? Ṭangkawp khawh ṭhannak a lam ṭha bik le i ṭhen hlan tuah herh ko na timi hna a um ahcun na ruahnak theih ka duh ko an ti. Okay. Khuai nu le va tam tuk ṭhen le buainak hi cu a biapi bikmi thlarau le Pathian le kan tlawt ruangah si ko number one cu maw Bible rel kan tlolh Pathian bia biapi cem ah kan chiah lo zahan i kan chim bantuk khin thil dang kan buaipi tuknak ah a biapi cemmi Pathian lei ah khin kan tlolh i cun ramthumnak ah hin kan nih US le bang cu rian a tam tuk company rian a si chungkhar rian chungkhar rian kan ti tikah nu le nu nupi nu nu le pawl cu rawl chumh inn thianh nau um thil suk ti bantuk maw rian in a kan nenh tuk an in nenh tuk mah caah rian a tam tuk tikah Pathian caah rian caan pek khawh a si ti lo nu le va zong caan i pe kho tuk ti lo nu le va caan pek khawh lo ka ti tikah hin inn khat ah um ti ko hmanh ah nu le va caan ai pe lomi an tam tuk cang. Vale nih nupi le sin i a co awk a simi dawtnak a co tuk ti lo. Nupi le zong a pasal sin i a co awk simi dawtnak a co tuk ti lo. Caan an i pe kho veve ti lo. Cu zong cu a ruang pakhat a si. Cun social media phone zong nih hin caan tampi a kan lak. Pa si ahcun maw meeting a tam Khrihfabu ah caan ai pe ti bantuk online meeting ti bantuk inn i um zong ah khin thawngpang zohnak ah phone zohnak ah Facebook zohnak ah a nupi caan pe ti lo ti bantuk pawl khi tam ngai. Le mah ca hi pakhat le pakhat kar ah nu le va karak ah lungtlin lonak tete pawl khi ai chap lengmang cang. Le kha tikah donghnak ah cun i ṭhennak maw i buainak tu khi a chuah. Sia cu i ṭhen hlan ah zeitindah a ṭha lai ti ah cu kei keimah pumpak ka hmumi cu na lung uamnak na lungtlin lonak hi lungthiang tein chim ah a ṭha ngai lai tiah khin ka zumh ko. Na nupi cung i na duhsak piakmi hiti deuh in vun ka tuah piak hiti deuh ti bantuk pawl kha maw phundang cu ruah hlah lo ngakchia tampi um ko nain biadawhnak lei tu in ka von chim kho ka von zuam lai ti nu le va si ko ca khin cheukhat vale cu an nupi le sin in an diriam kho lo nupi le nih a lai an theih lo caah ihkhun cung kong si maw na van theihthiam ko lai biadawhnak ka chim caah khan si le mah tikah nupi le nih hin an pasal le lung an tlinter ti lo ai rianṭuan thabat si a ruang phunphun te maw cheukhat nu le va hi thlakhat voi khat hrawng lawng kha an i ṭi ti bantuk pawl va le nih hin an lungtlin ti lo cucaah khin a herh lomi thil hna an tuah cang an va le pawl kha so kha bantuk si ahcun va le nih hin lungthiang te nupi le sin nga chim ding a si ko le reality pawl thil tampi si lai patung pawl hi nan hngalh lo le si thli te a pia ka na zo an hmang tam ngai lai zeicah an nupi le sin an diriam ti lo tikah ti bantuk pawl maw le cun silo le cheukhat cu thli te hlawhhla nu na sin zong ah hin an kal zong hi an um pah leng cang ko dakaw ti bantuk pawl khi so mah caah khin an nu sin tu ah a lungtlin lonak ah chim seh law kha ka dawt osalo kan nu Cutin cutin kan pahnih a si ka lungtlin lonak cu hihi si ka nupi na si caah ka diriam lo le cutin khatin tiah hin puin puin lin lin te khan in chim ko usih law cu zong cu a ṭha silo le a thei hngalh deuhmi hna sinah mah bantuk kong silo zongah kong dang kong zongah khan ma tu tunai ka chim bantuk tein a nupi nu nih a vapa nakin cingla ruachan deuh pawl kha caan a pe deuh fale caan a pe deuh lungtlin lonak te um ti zongah khin pastor te hna sinah maw a thei hngalh deuhmi sinah khin ruahnak von hal cun yin phun in von chimh sehlaw tamtak ai ning ko lai tiah khin ka zumh ko. Nu le va tampi cu an lungtlin lonak kha aho sin hmanh ah an chimh lo tikah an zual chinchin i an lung a zaw chinchin i cun tuah lo dingmi thil tampi a tuah i a donghnak ahcun buainak in ṭhennak kha a chuakmi kha a si. Le cucaah a zual tuk hlan ah na lungtlin lonak i lungthiang tein pastor te maw na zumh ngammi hna sinah maw aw silole na nupi sinah maw na pasal sinah maw a ṭha bikmi cu nu le va kha lungthiang te i chim hmasa ko timi te khi ruahnak cheu kan duhmi cu si. Hihi ka dam lonak si aw silole hi ka lungtlin lonak si caah zeitindah kan tuah kan kal hlan ṭih ah a ṭha deuh lai timi khi hnatlaknak te kha ngei hna u law kal hlan ah a ṭha tuk lai timi kha keimah nih ruahnak van cheuh khawhmi cu a si. Kai lo. Thank you. Mah he pehtlai in hal duhmi nan um maw? Nu le va kong korlak in. Tungai siapa te nih a van chimmi ke zong a hna tla ngaimi cu main issue hi a dang thil si loin communication issue dah si ko rua tiah ka ruah. Nuva karlak ahcun tlinlonak, lungtlin lonak, tlamtling lonak cu tampi um ko le. Bia tu i ruah lo, i ruah lo i mah pasal le cungah chim ko dingmi bia kha pastor pawl tu va chimh. Nubu sin tu ah va chimh. Fale cung tu ah va chimh khi kan hmang tawn ti khin kei zong ka hmuh ve i te. Pumpak direct tein chim a har ko na tein kha nih khan damnak tampi tu khi a chuahpi ko rua tiah kei zong ka ruah ve. Le a biapi cem ah tungai na van chiahmi pakhat ah caan i pek lo hi na ti duhmi si maw? Caan kong zong hi maw si maw? Caan hi a hmaan caan i pe lo pakhat a si. Cun tunai chimmi lung i uammi te pawl chim lo maw? Caan kan i pe bak lo cu nu le va khi khi. Pa zei kan ti la nu le va i hlattertu hi a si cu. Mah ca ruahnak von cheu chap ning si cun nu le va hna nungak tlangval bantuk i date ṭhan pah u law herh silen mah lawng te hotel hna zong va riah ṭhan law vacation hna zong van lak te u law nan ba tuk cang hi rian le inn rian le company rian le chungkhar zohkhenhnak rumro ah hin nan vei lo tuk ah khin nan i philh cang rua hi atu hi cucaah khin caan i pe ding ah maw vei ah a dang te nan pahnih te lawng i fale tel bak lo zong in khan nan pahnih te lawng in nungak tlangval i date bantuk te zong i caan von i pe tuah u law A thar tein nan dawtnak nan pahnih kar i hawikomnak zong kha refresh hna van tuah ṭhan u ti zong hi ruahnak cheu kan duh. Ya, caan tampi pe hau ko nu le va hi cu. Ya, kai lawm. Oh, biahal ding an nei. Ha. Okay. Ya, nang cu pasal na neih ṭung lo ṭhu rih ko. Na pa a lau cang he. Ah, khimi ah Fargo ka rak um lio ah khan marriage counselor kha ka zulh tawn le ah college kha site minor in ka dihmi si tikah khan field ka zul tawn ah khan marriage counselor ka zul i uh, sometime translate ka ti cem i an chimh lengmang mi cu nu pawl nih khin mah bantuk an duh lo ka duh lonak kong hi ka vapa ka chimh lengmang ko natein ngai lawng an ngai sawsawh zeihmanh an tuah lo ti mah tikah khan an buai lo mah pawl khi tah zeitin dah si le pa cheukhat nih zeihmanh an tuah Chimh khomi pa pawl maw? Chimh ko i ngai lawng ngai sawsawh thlen zong tim lem lo zeihmanh zong ti lem lo mi. Yeah, thank you. Di mo kana. Okay, yeah. Na chimh dan zong nih neih ngai dakaw. Biachimh tikah khin tahchunhnak maw na lungtlin lonak hi zainak le phun deuh in na chimh ah hin pa lei zong nih hin nautatnak lei in le lungtlin lo nih kha lak a zual chin khawh. Chim dan zong nih tampi a neih ko. Le cucaah nan chimh tikah hin a ṭha ngaimi cu lung a dai veve caan, i buai lo caan, ah khin i nuam lio caan te ah e ka vapa chim ding ka nei. Cucu hihi a si ka lungtlin lonak cu mah caah zaangfahnak in a si khawh ahcun hiti deuh in von ka tuahpiak law caan von ka pek law ti bantuk na duhmi kha na chim la. Cuti lo ahcun a zual chin ahcun kei zong kaa nuam lo. Kan buai ahcun nang zong nai nuam ve lo tiah khan nemnak te he khan ṭha tein chim ko u. Na vapa zong aw na nupi maw mihrut kan si cio lo cu ho cio poah maw theih ve ko nain zai phun deuh in an chim ahcun a zual lai. Pa ka si ve ko timi manah kha um ve lai i khi mah ca a tam u hi cu a chim dan nan thiam lo ka van ti deuh lai cu. Cucaah hin nannih nu a tam u lai nu a tam u nan chim ah hin zeitik caan nan chim tam tiah cun na lung an ton ti lo hnu i na inn puan bu i khan na chim cang cu. That's not the right time. Le mah caah hin a caan le chim ning cang zong khi tampi ai ning khi lai a rel ve. Cucaah lungdai caan ah inn puan lo caan tu ah chim ko u law cun nemnak te hin cun na duhmi bak kha indirect in chim hlah u. Direct bak in chim ko u. Le cheukhat nan chim tikah hin zei kan ti lai direct in chim lo in indirect in nan chim cu khata chun ah kha khoi hoi le va pawl cu an nupi le ca angki leng hna an cawk piak kha nang nih khan rak ka cawk piak seh ti na duh ve ta chun ah maw na cawk piak lo tikah cun ai kan va zohhmanh u velo pa nih thawthawng pa nih an nu khi laksawng hna pek cu kan nih zong hi tuah ve usih law ti bantuk kha darai ding mang ma kha man kha kha bantuk van chim nan pa nih ah si ngai tha ngai cu te ai ti ko lai khatin chim loin kan pa kei zong angki leng ka cawk piak ve cang ti tu khan in ruh lang tiang chim ko lai pa le pawl hi experience tam an nei lo Laitlang lo thlo nakin Mizoram rianṭuan nakin Phaka Maishu le in Malaysia Taluk boss te tang i ṭhangmi an si caah khin cucaah nan vale cung i nan duhnak hi cu fiang lakpi in direct tein chim ko u law le cucun na van chim lengmang tikah a caan caan ah minung sinak ah philh khawh nolh ṭhan ko u ti tong khi chim ka van duh ngai. Voikhat chim ah a theih colh lai, a cinken colh lai ti ruah hlah, minung cu philh kan hman ko. So a caan thim zia thiam u, a chim zia zong thiam deuh u. Cun voikhat na chimmi duh lo zongah a hnu zongah nolh ṭhan lengmang ko ti tu kha kan kan nau nih chimmi he pehtlai in ka van chammi si maw ka lawm. Chap nan duhmi um maw? Sabak ko. Biaruah le chawnh dan cu kan cawn khi hau le. Hope chunu zong ka ti tawn mi um cu. Thil lak a fial ah hin chim dan te na van thiam ahcun zei paoh kan tuah piak la ka te. Natein chim dan na van thiam deuh lo ah hin cun kei zong sau deuh ka rau ve la ka ti le. Tom tompi zong kanmah zong kan cawn cuahmah ve mi si. Tha tuk. Um, Siseh law ka hin family lei kong kau marriage cu oh ko mah lei kuthlir in hal duh mi a dang nan um maw? Okay. Kaan ciami ka man usa ka pe hmasa hnga la mu. Sunday school kan fale cawnpiaktu caah hin Bible sianginn a kaimi theng an hau maw? A hau maw? Asiloah Bawipa dawtnak a cohlanmi a si ahcun a za ko na ti dah? Maka question pakhat. US Chin Khrihfabu caah holh training language caah local church kokeh holh te hman ah maw hmual a ngei deuh asiloah Mirang holh hman in CE ngakchia chimh cawnpiak dah hmual a ngei deuh? Na hmuh ton le na ruahnak ka cheu kan cheu ve. Okay. Question mark. Okay. Mak bak. Dih cang te. Dih cang. Okay. Pahnih sakha. Siseh. Ah motor mawk a thiam lomi pa nih motor mawk in chimh lai ti ning so na duh lai ma? Duh hlah, right? So a thiammi lawng nih pei chim phung si cu maw? Ka ti duhmi cu zei paoh te hi a cawngmi le a tuah lengmangmi cu an thiam deuh ko ka ti duhmi nak. Bible siang kai tikah cun an cawng, an cawng tikah cun a cawng bak lomi he cun von tah a ṭha lo ka ti duhnak. Cutin ka ti caah Bible siang kaimi popo ka ti duhnak si lo. Piangtharmi te Pathian duhmi biatak a cawng cu amah mi a si ahcun an theih deuh an thiam deuh ka ti duhnak kha si. Cu bantuk minung na nan hmuh khawh ahcun ṭha tuk. Nain requirement bantuk pin Bible siang kai lo ahcun Sunday school cawn piak khawh siasiam a ngah lo ti bantuk cu si lem lo cu. Sihmanhsehlaw Bible siang kai riangmang ṭung in piangthar bak lo mi biatak si lem lo a phung bantuk men i a siang kai ruang men ah hoi cawnpiaktu a hoi hmang ti zong cu a ṭha ve huai lo. So cucaah a piangthar mi te a si. Cun Pathian bia biatak amah tein study tuah siseh, sianginn ah a cawngmi siseh, aw si lo le ai biatak mi a si phot ahcun cawnpiaktu ding ah ai tlakmi kha cu khin ding si ko cu Sunday school caah maw. Cun mi kip nih kan gift hi ai dang cio caah ka bantuk in cheukhat Khrihfabu hna ah Sunday school siasiama hna khi a thim in an thim khi rian an fial a huam le huam lo man zoh lem lo in kha van kan ṭuan piak ko ti bantuk kha tikah Satan ah an nei ti lo huam lo bu in kan Khrihfabu nih khinmi si ruangah tiah phung men ṭuanmi zong an um ve. So mah ca zeikhum sia tuan ka bia bantuk in a zoh zia tu kha thleidan zia tu thiam ko u law ani cu Pathian a daw cun biatak a tlaihchan ko kan fale cawnpiaktu a ṭha ko lai ti a um ahcun khin ding si ko e ti duhnak maw. So Bible siang kai kai lo timi lei kha si lo in biatak a fian maw fian ve lo a nunnak ah biatak a tlaihchan maw tlaihchan lo ti tu kha a piangthar maw piangthar lo thlarau lei hruainak ning zulh in a nung maw nung lo ti tu kha a van biapi deuh mi kha si ko na van fian ko lai ka zumh. Cun pahnihnak holh timi tu ah khin cheukhat cu Lai holh theng te kha an ti ka theihthiam. Ho cio paoh hi kanmah holh mah le holh te cu kan fale zong thiam cio hna seh ti cu kan hoi duhsak piak cio ko nain thil sining taktak cu khakha cu na expectation a si, nangmah le kap in na ruahchanmi le na duhmi a si nain thil zeizong vialte hi na duh ning in a cang bal lai lo. Thaizing ah ni ceu seh ti na duh zong ah hin ruah a sur zong si kho men, na control khawh lo. Na duhmi kha a dang, na control khawh lomi tampi a um. So US ram ah kan um caah Mirang ram um ahcun kan fale cu automatic in Mirang holh deuh kha an i ziak ko lai. Zing 8 in zanlei 3 cheu tiang in nikhat ah nazi 8 chung sianginn ah Mirang holh an theih peng, Mirang holh an hmang peng. Inn an phan phone le YouTube hna an zoh tik zongah Mirang holh lawng te an theih peng. Umtuah rih khoika men na fa nih Lai holh a theihnak a caan ṭhimṭhim a tlawm cu. Cheukhat cu rian an ṭuan tak hna i inn ah hin mah tikah fale anmah lawng an um, unau an i chawnh tik zongah Mirang holh in an chawnh. Cucaah khan na duh zongah duh lo zongah Mirang holh cu an caah cu an i ziak deuh cangmi holh a si. Minung cu kan hmang lengmangmi holh hi kan i ziak deuhmi a si caah kan thiam deuhmi a si caah na fa hi Mirang okay innchung zongah hin Lai holh biatak tein a theihmi a nazi ṭem ka ti bia a si. Nu le pa nih zeitluk dah nan fale nan i chawnh. Cheukhat cu innchungkhar i chawnh tuk lem lo cu. A biakinn le a Sunday school le Khrihfabu rumro ah Lai holh in Lai holh in cawnpiak u ti na aupi lengmang mi hi a practical lo tukmi cu a si. Nangmah hmanh na innchungkhar ah biatak tein na chawnh lo ahcun zeitin ah me Khrihfabu ahcun Lai holh bak in cawnpiak seh a van timi hi cu zei kan ti lai dabawa cia deuh lo. So a make sense deuh lo. So mah tikah holh le biatak Pathian bia zeidah biapi deuh ti a ra cang cu. An theih lomi Lai holh in kan chimh lengmang i pakhat hmanh an fiang lo i khamco lo in hell tlaknak sa in cun an theihmi Mirang holh tein khan cawnpiak law khamnak an co van an kai pe a ṭha deuh ko cu. Lai holh nih khamnak a pek lo, Mirang holh nih khamnak a pek lo. A kan khamnak Jesuh a kan tlanhnak kha an fian i Jesuh Khrih khamnak kha an cohlan dingmi kha a biapi deuhmi cu a si. Cucaah an i ziak deuhmi holh cu kan hmanpiak a hau te ko lai. Na duh zongah duh lo zongah na fa fachin na tu le chan ahcun Mirang holh Lai holh hi a tlawm tuk cang lai US ram ahcun. Von zo law kanmah hlan pi rak phan ciami Korea pawl, Taluk pawl zong, Vietnam pawl zong maw kanmah lakpi kum sawm kum sawm ah phan cangmi pawl zong an fale chan ahcun atu ahcun Mirang holh lawng te an hmang cang. Duhsah duhsah te cu a tlau ve te ko lai. Cucu a takin thil a cangmi a si. Kan duh lai lo, na duh lai lo, nu le pa pawl nain a ngah lo. Nangmah nih na control kho lai lo hi pawl hi. Cucaah Laiholh in chimmi biatak thawngṭha an theih an fian lonak sa in cun an fianmi Mirang holh deuh in khan cawnpiaktu hi rak ṭha deuh ko e ti cu kei cu pumpak in ka hmuh ning tu cu a si. Holh kha holh nakin Pathian thawngṭha biatak kha a biapi deuhmi a si. An an i fian an i lak khawh ding tu khi a biapi deuhmi si maw? Cucu question pahnihnak caah ka van lehmi si. Ka lawm. Ka lawm, ka lawm. Thank you. Um, van peh ning usila. Khamhnak a co ciami hna nih tu cu khamhnak lei kong si lai mu. Khamhnak a co ciami hna nih taksa sualnak a tuah ṭhan pengmi hna khi vanram ah a kai lai maw? Khamhnak a co ko ṭung i taksa sualnak a tuah ṭhan peng lengmangmi minung khi vanram ah a kai la maw? Ti. Khamhnak kong ah pakhatnak ahodah van kai lai? Khamh a co taktak cangmi cu an kai bak ko lai. Khamhnak co timi cu angin chim ahcun zeidah si ti ahcun Jesuh Khrih thlarau pakhat ngeih a si cu. Khrih thlarau a nei lomi cu Khrih ta an si lo ti. A neih bakin neih si kan chungah Thiang Thlarau neih khamhnak co timi le Jesuh Khrih ngeih hi ai khahmi si. So Jesuh a neimi cu an thi ah van an phan bak ko lai. Pa sinah an phan bak ko lai. Sual tuah ṭhan le ṭhan lo kha a sai ti lo. Cule Jesuh neih lomi cu an fel zongah an thih ahcun hell an tla ṭhiamṭhiam ko lai. Nangmah nih na tuahmi sualnak na tuah le tuah lo ah khan a si lo. Van na kainak cu amah an khamhmi khamhnak a tak in na co le co lo khan a si. Jesuh a tak in na nei le nei lo thawngin a si. Cutin si le Jesuh a neimi Pathian fale a piangthar taktakmi pawl sual ṭhan khawh a si maw timi khi question ruat ṭhan hau. Amah kan sual ṭhan khawh ko. A takte zong in kan sual lengmang rih ko. Nain tu kan tuahmi sualnak duh ahcun a din deuh le a fak deuh ti kha a van i dang deuh ko. Cheukhat cu an tuahmi sualnak kha a van fak deuh kan ti lai ma. Zeikum si ah thlarau na nei taktak cang ahcun sualnak na tuah ṭhan tikah naa nuam ti lai lo. Thlarau a neimi Pathian fale cu an i nuam kho lo na a ruang cu a chunglei i thlarau nih a caak. Khi ka fa na chim awk si lo, na tuah awk si lo tiah khin warning a pek peng. Thlarau a ngaihchiatter hlah u tiah Bible chungah a ti. Na co ciami, na neih ciami thlarau ai nuam lo, naa nuamter lo, naa lawmhter lo ahcun Thiang Thlarau a ngaih na chiatter ahcun nangmah hrimhrim nai nuam ve lai lo. Thlarau ngaihchiattermi cu anmah hrimhrim an i nuam kho lo. Chim duhmi cu Pathian fa taktak a piangthar ciami cu an sual lai lo ti si lo. An sual ṭhan zong ah an i nuam kho taktak lo. Zalong tein le siarem tak in sualnak an tuah kho lo. Cun Pathian hrimhrim nih a kan chimhhrin, dan a kan tat, a kan sik, a lam kip in i ngaihchih ṭhan seh tiah khan Pathian hrimhrim nih khin a tuah ko. Sihmanhsehlaw khatlei ah ruah ding um ngaimi cu piangthar cang ti ṭung i kum khat zong hlei lo, kum hnih zong hlei lo, kum thum zong hlei lo, kum li zong hlei lo, kum nga zong khate kan kum khat kum amah sining ke peng in a si peng rihmi minung cu a piangthar taktak rih lo tinak a si. A piangthar taktakmi cu sual bak lo tinak si lo, a sual hmanh ah ai nuam kho lo, a za lawng ti lo. Ani nikhat ah sual ngaihchihnak a ra. Zeicaah? Thiang Thlarau nih sual ngaihchihnak lei lam ah a kan lem. A kan lem bak ko. A kan lem. Tuan ah maw tlai ah ti lawng kha a si. Cucaah a piangthar ciami Pathian fa taktak le an sual ṭhan khawh maw? Yes. An sual tik i an thi sual ah teh van kai lai maw? Kai bak ko lai. Sihmanhsehlaw piangthar ti ṭung i kum tam a rau zongah a nun ai thlen bak hlei rih lo si ahcun khakha cu a piangthar rih lo ruangah khan a si ti lei tu khan kan hngalh khawhmi cu a si maw? Cucun si ti ko sehlaw a hnu ah herh si kan chap ṭhan te ko lai. Kai lawm. Ka lawm, ka lawm. A van lehmi cu a fiang ngai ko te. Khamhconak le sualnak kong ah hin ho thawng dah vanram kan kai la? Jesuh thawng in. Mah pakhat si ko. Kan sualnak zong nih Satan zong nih van ummi, vawlei ummi, ṭhawnnak uktu zeizong vialte nih Khrih he hohmanh nih ka vawlei cungah kan ṭhen khomi um lo tiah Roma ngan pariat chung kan hmuhmi kha a si ko. Le mah pintu ahcun khamh a co, a co cangmi minung nih cun zeiruang dah sual peng hi a duh la timi zong kha tu kha biahal ṭhannak tu kha ruat cio hna usih ti kha kan ka van duhmi si. Le pahnihnak ah kan van halmi cu khamh a co cang le khamhnak a co rih lomi hi zeitindah theih khawh a si lai? Khamh a co cangmi le khamhnak a co rih lomi hi Okay. pumpak ca maw si maw mi nih zoh ah kanmah nunnak ca tu khi kan chim piak ko mu. Okay, okay. Minung tu va zoh i biak si lo khin. Ya, mi nun va zohnak sa in cun khuai nangmah nun deuh in van chim ko seh law piangthar timi tu nai ka bia ka char ṭhan lai i zeidah a si ti ahcun thlarau ngeih hi a si. Na piangthar ahcun Thiang Thlarau na co na nei Jesuh na chungah a um cang a nung cang caah piangthar taktak cangnak hngalh khawhnak lam pakhat cu Thlarau nih Thiang Thlarau nih Pathian lei ah karhlan duhnak lungthin an in pek ko lai. An in pe lai i na karhlan khawhnak zong in an in bawm ko lai. Cucaah piangthar taktak cangnak hngalh khawhnak lam pakhat cu Pathian lei i karhlan duhnak lungthin le khuaruahnak hi a ra lengmang ko. A takin pehzom in na kal khawh le kawl khawh lo cu phun dang chia rih ko seh. Cun pahnihnak na vat sual ṭhan hmanh ah khin nai nuam kho ti lai lo. Nai nuam ti lai lo i cun nai phuhrung peng lai cun sual ngaihchihnak lam lei ah an in hruai an in lem ti caah khin na thinlung chungah khin khai phuhrunnak nuam lonak pi khi a um peng lai cun na nun ah khin tetti a um hrimhrim zeicah tiah cun Thiang Thlarau kong le zu ri hlah u zu cu nanmah hrawhtu a si thlarau tu in khat deuh u tiah Efesa panga hle riat ah a chim i Thiang Thlarau le zu kha tahchunh in a von chim. Khai a bia ning ka von char si ahcun zu na din ah hin minung serchommi zu maw hrai khat na din pek ah hrai nih hrai thum zu na din ahcun zu zu tha hi kan chung lei ah a lut ahcun rian a tuan ai theih bak ko. Zu a din balmi nan si ahcun nan theih ko lai. Cun zu a rimi pa hi zu na din maw ti va hal hau lo. Zoh bak ah hin hi pa hi zu ri ko hi. Aa theih bak zeicaah a chungah khin zu tha nih hin rian a ṭuan cu. Kha ve bantuk in thlarau a nei bakmi minung cu thlarau na nei maw tiah hin van hal lengmang zong a hau lem lo. A nun ah hin zeitinte si maw tete a um ko. Tete a um hrimhrim. Pathian umpinak thlarau a co cang caah maw Pathian umpinak tete a nei. Cu tete hna cu Pathian lei ah karhlan duhnak lungthin, cun sual tikah sual ngaihchihnak lei a kan lemnak lungthin, cun Pathian duh lo ning kan um tikah kan lam a tluang bal lo. Bawipa nih chimhrin dantat siknak kha um caah khin khi kan lam a tluang bal lo. Cu pawl cu tete pawl khi a si. Cutiang si rih ko seh. Cucu thlarau a piangthar taktak cangmi hna nun in hngalh khawhnak si. Tawi cem ahcun nun zo ahcun tati um ko ka von ti duhnak te maw? Tampi kai lawm. Lawm. Na lawm tuk. Ah, keimah zong pakhat te van chap ka van duhmi cu te fiang ngai hmuh khawhmi cu hla ṭialtu nih an chim tawnmi I once was blind but now I can see ti bantuk khan Pathian thlarau kan cohlan ahcun mitcawmi kan rak si le Pathian thlarau kan co hnu cun kan mit kha ai au cang i thil kha kan hmu kho cang ti kha si. Pakhat te ah hmuh khawh cemmi zeidah a si? Sual na hmuh dan ai dang hrimhrim la. Hlan lio ah sual ti an rak au men la lo mah kha thlarau nih hnu ahcun mah hi sual pei si cu mah hi ṭha lo cu ti kha theihnak hmuhnak le hngalhnak zong kha na nei la le Ṭihnak zong na nei la, fihnak zong na nei la, duhlonak zong na nei la, sual huatnak zong na nei cang la. Mah te kha va hmuh khawh si. A cheukhat cu Khrihfa kan si kan ti natein kan tuah pengmi sual kha kan hua lo, kan dawt peng rih, kan duh peng rih, ṭihnung zongah kan ruat lo, a sining te kan komh ṭhan pengmi kha kei cu Khrihfa kan si rih lo, khamh kan co rih lo ti tu kha va hmuh khawhmi si le your relationship with sin changes. Your relationship with sin changes after you receive the Holy Spirit. Thiang Thlarau co hnu ahcun sual kan hmuh dan hrim khi ai dang. A hlan lio ahcun sual kong ah khan kan zo len le kan rak ni len le kan lawm le mi capo an sai zongah Pathian hla ningcang loin an chim le an tuah zongah kan hai ni kan hai lam kan hai i nuam ngai kan ri zongah poi lo kan ti na sihmanhsehlaw Pathian kan theih tak hnu ahcun ziah mah hi ningzak pei si hi mah hi ṭihnung pei si hi mah hi fihnung hmei si hi Pathian i duh lomi ti khi lung le thinlung khi kan nei cang le sual kan muh dan hrim khi zakhat ah zakhat ai dang timi te kha ka zong ah van chap chih ka van duh ve mi siseh law tu cu ka lei biahalnak kha van dih ka lei ah kut thlir ciami kan le liam pa le pacung zong an um le zaangfahnak te biahalnak te zong rak kan tuah piak u law biahalnak hi a nuam ko lo ma a nuam ko te bas piah chong ne la mo tura hin la thong ne suro chuno turu phrama pe me မပြောနဲ့လေအဲ့လိုမပြောရဘူး Sorry. ရရပြောပါ အဲ့ဒီဟိုပေါ့နော်အဲအဲ့ဒီဟာနဲ့နည်းနည်းပတ်သက်ပြီးပေါ့နော်ကျွန်မနားမလဲလို့ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုဆရာကိုပြန်မေးချင်တယ်အဲ့ဒီရှင်ယောဟန်ခရစ်ဝင်ကျမ်း15အခန်းကြီး15ကပေါ့နော်15 9ကနေ9အထိကိုပေါ့နော်ကျွန်မအဲ့ဒါကိုသိနားမလဲအဲ့ဒီ spin တွေအကြောင်းကိုပြောတာပေါ့နော် Okay. အေးအာခရစ်ဝင်ကျမ်းရှင်ယောဟန်ခရစ်ဝင်ကျမ်း15အငယ်9ကနေ6ပေါ့နော် ဟုတ်ကဲ့ ခုနှစ်9နဲ့ခုနှစ်ကတော့နားလဲတယ်အဲ့ဒီ6ပတ်ဝန်းကျင်လေးကိုပေါ့နော်ကျွန်မနည်းနည်းလေးနားမလဲလို့အဲ့ဒါကိုနည်းနည်းလေးပြန်ရှင်းပြပေးလို့ရမ Yeah, လား yeah. So အဓိကခုနှစ်ကိုပြောချင်တာလား6ငါ၌မတည်သောသူသည်တွေးချောက်သောအခက်အခဲသို့ပြင်သို့ပြစ်လိုက်ခြင်းကိုခံရ၏သို့သောအခက်များကိုလူတို့သည်စုသုံးရင်မိတဲ့သူချလိုက်ကြသဖြင့်မိလောင်ခြင်းသို့ရောက်ကြ၏သင်တို့သည်ငါ၌တည်၍ငါစကားသည်သင်တို့၌တည်လင်သင်တို့သည်တောင်းချင်သမျှကိုတောင်း၍ရကြလိမ့်မည် So okay အဲ့ဒီအကြောင်းအခုကျွန်တော်ဖတ်လိုက်တဲ့အကြောင်းအရာဟုတ်လားဟုတ်တယ်နော်ဟုတ်တယ်နော်ဆိုခဏလေး6နဲ့9ကမတူဘူးနော်အမသူပြောချင်တာလေအဓိက6ကိုပြောတာလားကဲထားရတော့ alright အဲ့ဒီ6ကိုနားလည်ဖို့ဝေးလာမကချင်မလားကောလင်ဟာကောလင်တဲ့အဲ့ဒီ6ကိုနားလည်ဖို့တစ်ကနေပြန်ကြည့်ဖို့လိုတယ်ငါဒီမှန်သောစပြည့်နွယ်ပင်ဖြစ်၏တဲ့ငါခမဲတော်သည်လည်းဥယျာဉ်ဆောက်ဖြစ်တော်မူ၏တဲ့ယေရှုကပြောတယ် तू ကစပြည့်နွယ်ပင်တဲ့ငါ၌အတီးမတီးသောအခက်ရှိသမျှကိုခုတ်ပစ်တော်မူ၏အတီးတီးသောအခက်ရှိသမျှတို့ကိုတာ၍တီးစေခြင်းကတုတ်တင်ရှင်းလင်းတော်မူ၏တဲ့အဲ့ဒီမှာဖခင်ကကျွန်တော်တို့ကိုအတီးတီးစေခြင်းတယ်ကောင်းသောအတီးအမျိုးမျိုးဝိညာဉ်အတီးတွေတီးစေခြင်းတယ်အတ္တတာမှာပေါ့နော်ပုံသက်တည်ကောင်းဖြစ်လာစေခြင်းတယ်ဒါကေတင်ချင်းရပြီးတဲ့သူမှာပြောတာဒီမှာငါ၌အတီးမတီးသောအခက်ရှိသမျှကိုခုတ်ပစ်တော်မူ၏တဲ့အတိတ်ဘကငါ၌တည်နေတဲ့သူတွေကအတီးတီးမယ်ငါ၌အတီးမတီးတော်လို့ပြောတော့ကြောင်းငါ၌ဆိုတာ၌ဆိုတာအထဲကိုပြောတာ so ကယ်တင်ခြင်းရပြီးမှအတီးမတီးရင်ရှင်းပလိုက်တယ်အတိတ်ဘကကယ်တင်ခြင်းရပြီးရင်အပြစ်ထပ်လုပ်နိုင်သေးတယ်အပြစ်ထပ်လုပ်တဲ့အခါဘုရားတွင်တင်ဆုံးမမယ်ပြုပြင်မယ်ပုံသွင်းမယ်လိုတလိုလုပ်မယ်အတီးတီးလာအောင်လို့ဒါပေမဲ့ तू လုံးဝနောင်တမရချင်ဘူးဒါဆိုရင်နောက်ဆုံးအတီးမတီးဘူးအဲ့တော့အဲ့ဒီလူရဲ့အသက်တာကိုစောစောစီခေါ်တော်မူလိုက်တယ် so ကျွန်တော်တို့ကယ်တင်ခြင်းရပြီးလို့အသက်တာမပြောင်းလဲဘူးအတီးမတီးရင်အသက်တူနိုင်တယ်အဲ့ဒါအလိုလူရင်းတူရှင်ပြောတာပဲဖြစ်တယ်သဘောပေါက်ပြီလားမသိဘူး so ဖခင်ကကျွန်တော်တို့အားလုံးဝိညာဉ်အတီးတီးစေခြင်းတယ်ပုံသက်တည်ကောင်းဖြစ်စေခြင်းတယ်ဝိညာဉ်တော်နဲ့ပြည့်ဝလာစေခြင်းတယ်အားလုံးကိုဒီလောကမှာဖခင်ရဲ့ဘုန်းတော်ထင်ရှားစေခြင်းတယ် ဆိုအဲ့လိုအသက်တာမှာဖြစ်လာဖို့ကျွန်တော်တို့ဖခင်နီးမျိုးစုံနဲ့ပုံသွင်းပြုပြင်ပေးနေတယ်။နောင်တလန်းတို့တွေးဆောင်နေတယ်။ဒါပေမဲ့တချို့လူတွေကတင်ပေးလို့မရဘူး။အသက်တာမပြောင်းလဲခြင်းဘူး။ကယ်တင်ခြင်းတော့ရတယ်။ဒီတိုင်းပဲဆက်သွားနေတဲ့အတွက်ကြောင့်စောစီဖခင်ခေါ်သွားတယ်သူတို့တွေကိုလေ။ So no ကယ်တင်ခြင်းရပြီ no ငရဲဘလူးမှမကြတော့ဘူးနော်။ Yeah ဟုတ်ကဲ့ပါ Yeah ငရဲတော့မကြောက်ဘူးဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုးထင်ကုန်တော့မဟုတ်ပါစေနဲ့ပေါ့ပြောချင်တယ် တီးတီးပါစေ အာမင် နော် Yes တီးတီးပါစေ Yes. All right, next question. ကာလေအထူလေးအထူမီခါ Vai. Na kan cawnpiakmi chungah khan a ṭha dih nain kai laklawh takmi cu nizan na kan cawnpiakmi khan leiba nei he sual a si na ti le mah kha zei bantuk leiba dah a si tahchunhnak American hna cu motor in siseh inn in siseh zei a ba lawng te si ti khin zei bantuk leiba deuh kha dah a si timi kha tuchun chun tlak ka ruat la mah kha na kan hrilhfiah kho hnga maw? Ah, ṭha tuk ah. Kum khat hrawng let lo i um te sa ṭha lai. Pathian bia nih an ciah tinak si ko he khua na ruah good. Chicago cu leiba tam khun cu. Ya. Leiba ngeih hi sual a si tiah Pathian nih a ti i cu leiba cu atu chawva le leiba in van ti ko seh maw? Cu zong cu a si ko. Sile leiba neih lo in nun khawh si maw? Yes. Tuan tein leiba sal luat dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. Tangka leiba a si kho lo cu si lo. Cutikah hi cu vei si Pathian duhning in tangka tawngtham zia thiam a hau. So kan nei bak la lo si loin tuan tein leiba chung i luat khawh i zuam a hau cang. Sile hiti kan chim lai. Bawipa nih a tawi khawh cu kai tawi tawiter lai. Bawipa nih tangka an pek nanmah le tawk cio in. Cu tangka cu tawnghtham zia thiam dingah an duhpiak. Money management minung tampi Khrihfa tampi kan i ralring lo. Kan duhning paoh in kan hmang. A khon zong kan khon lo. Cun budget plan zong kan nei lo. Khrihfabu bantuk ka chim lo maw pumpak ca ka ti bia a si. Khai tikah khonmi zong um lo, khua zong ruat lem lo in kan duhmi paoh kan cawk tikah leiba sal in kan luat kho bak lo. So okay, American ah kan luat kho bak lomi cu inn man hi a si, inn man leiba. Motor hmanh ah khin hitin kan chim lai. Duhmi motor cawk le a herhmi motor cawk ai dang tuk. Cheukhat cu motor thong 60 man, aw thong 80 man pi motor man fak ngai an cawk. Leiba tor chiar an nei cang cu. Question a ra. Cu bantuk thong 80 thong 90 man pi ah khatiang salam thong 60 thong 50 man pi hi a hau maw? Thong 20 thong 30 man te zong a ngah ko cu te. Nain a ṭha chinchin kan duh kan ti. Cu tikah na herhmi kha cawk loin na duhmi kha na cawk cu. Mah ca khin kan tangka pawl khi a herhmi ca i kan hmanmi nak hmanh in a herh lem lomi ah kan hmanmi tete pawl zong khi a um ngai. So cucaah na income example thlakhat ah thong hra income na nei. Thong hra income na nei i thlakhat ah thong nga thong ruh hrawng na hmang. Thong li hmanh a hlei rih na khon khawh rih. Poi bak lo. Cutin si lo i thlakhat ah thong li te lawng income na simi kha na out spend kan ti lai cu na hmangmi hi thong nga ruk pi na hmang ah cu a hlei bak in khan na hmang cang cu. Sile zeidah ka ṭhumh khawh lai timi pawl khi theih hau cang. So pakhat nu nih a ka hal ning tein ka van leh ve ta lai. A zai ve. Siapa ti a cheuhra cheukhat punghman pek cu chim hlah. Ka inn man ah cu zat a si. Ka motor ah cu zat a si. Cutin ka tin ka tuah le ka bill man kai za lo ca rian hnih pei ka tuan a hau cu. Zeitin dah me cheuhra cheukhat ka pek khawh ti lah kai za bak lo a ti. Amah le tuak ning te a inn man fak le a motor man bill le a dangdang pawl von chim ahcun a hmaan bak ko. Nain a umnak inn a cawkmi inn a man fak tuk. A cinmi motor BMW a ṭha bakmi ai cawk. Khai tikah leiba torchia nei cang. A ṭhutdan cawkmi, a cabuai cawkmi pawl fancy kan van ti deuh lai maw? Tlawmpal nih normal nakin tlawmpal sang deuhmi pawl chim duhmi cu a herh lo leng tiang in khan a hmang cang. Na income a ṭhat tuk ruang i khatin nan hmang si le khatu cu phun dang maw? Thlakhat ah thonghra thongkul na na nei caah na van hmang cu a khi zei kan ti lai ruan ruazia theithiam piak khawh si rih. Cuti si loin kan herh lengpi kan hman cu ṭha ti lo. So mah caah sile ka u rian hin na ṭuan kai za lo ti le hi bantukin sang pia hi bantuk yakuat mirum pawl umna yakuat cu a cawkna inn khi aho nih na hika um an ti aho nih na BMW pi i cawk law i cit an ti nangmah te pe na living standard sang tuk pe nai umtir cu cucaah pei rian khat nih nai za ti lo rian hin na ṭuannak si cu ti kha a si. Cule zeitin ka tuah lai? Very simple te si na inn kha zuar law a za tawk tein khan a cu a ting riat ting ku man pi sang ah hoi um i inn man tor che pek leng nak sai cu ting thum li man chong sang ah hoi cawk than ko law na BMW pi zong zuar than ko thongkul som thum ma theu ra te cawk la za diam ko cu tiah khan pupu lili dek chim ve ko cu kha bantuk kha si so mah caah kan hmanmi pawl khi a herhmi lawng kha hman u law a herh le herhmi leng tiang pi in duh ruangah ti men in kan hman tangka soksam a si cang cu. Cun tangka hi khon khawhmi lam pahnih te keimah zong ka tuah ve mi cu na duhmi paoh kha na hman i a hleimi paoh kha khon nai tim ahcun zeitik hmanh na khon kho bal lai lo. Cucaah zeidah na tuah lai ti ahcun a number pakhat te i chia u. So thlakhat ah hman lo ngah lo bakmi kha na inn man na bill vialte zeizat a si, na income na nuva income zeizat a si tiah a zei kum siah thlakhat ah hin kan income chung 10% tal cu kan khon ko lai tiin number pakhat maw nanmah le lutmi income cio in khan cucu khon hmasa u. Khon hmasa u law tawng bak hlah. Mah thlakhat i nan herhmi nan chiahmi an number ning in khan hman ko. Example kanmah kan tuah bantuk ka chim ahcun kha kan inn man le kan bill vialte ah thlakhat ah hin thong thum zanga hi a dihlak ca khin a si. Ei man zanga cu thong li hoi te ko seh. Thlakhat i kan kan hmanmi okay hi thong li hi cu thlakhat i kan herh bakmi ei le din man le kan bill vialte caah a si. Thong li kan chiah cang. Khai thong li in za bak ding in kan hmang. A va hlei sile khonnak a kal ṭhan. Cun hmuhmi chung ihsin cuzat percent tep cu kan khon lai tiah ri I mean zei kan ti lai kan tinmi kha a um kan khon bak. Cuticun mission ca cuzat timi kan chiah cia. Hmailei ah ani nikhat ah harnak na ton hrimhrim te ko lai. Rian na ṭuan khawh lo ca rak phan te ko lai na khon bak hau ka ti duh na maw. Cun mah chung ihsin inn man kha an kan halmi leng in khan principal kan ti lai cu an halmi leng in khan a hlei in khai principal kha pek khawh peng i zuam u. Inn khat ah thongkhat zaruk inn man ah thlakhat ah nan pek si ahcun principal kalmi hi zan hi thum hrawng kal ko lai. Thlakhat ah hin inn man hi zathum hrawng zali hrawng a hlei in principal hi na pek chap ahcun kum hlei nga nai ṭhumh dir khawh a si. Cuticun inn man kha leiba tuan tein cham khawh nai zuam lai cu. Le mah tikah kum hra chung man ah hin na inn leiba hi na cham khawh lai. Na atu kan ni cu kan tangka hman kan kan zei kan ti le sikan kan nei lo to. Khakha a phi si ko cu. Cucaah ningcang tein na hman hau. A herh lomi ah khin na cawk tuk lai lo ka von ti duhnak. Le cuticun tuan tein na inn leiba na von lim lai i leiba sal na ngei ti lai lo. Leiba ngei hi Bawipa nih duh bak lo. Leiba ngei hi sual a si. Zei ruangah nunzia kan thiam lo caah a si. Phundang ka chim lai phungthlu bia bia chim ahcun mirum pawl lawki mi hna nih rap an chiahmi a si. Atu hoi zoh law dawr nan kal na va kalmi cu vai ah na herhmi te cawk dingah na va kal na i na mit an lak dingah khin dawr ah khan thil an chiahmi pawl a tam tuk. Nai tim bak lomi zong kha na van kal pah hi te cu tiah na lak cuahmah le na herhmi nakin na duh ruang in na cawkmi a hlei na cawkmi a tam tuk. Cucu tangka pawl he vaivuan cu mu khati khan a si. Le cucaah ningcang tein money management timi tangka ningcang tein tawngtham zia thiam ding zong kha cawng cuahmah ko u law hermi te lawng kha hman ko u a hlei in hman duh hlah law cun nan tangka kha inn man leiba ah khin tam deuh in principal kha pe kho van zuam u law tuante nan cham khawh lai i tuante leiba sal nan luat te ko lai cu timi te kha ka van chim duhnak si a van fian ko maw on na lehmi he pehtlai. Alright. Ka point cu khanakin a tawi ka chim ahcun Bawipa nih leiba neih a duh lo tangka lei ah. Zei ruangah leiba kan nei tiah cun two reason. Number one, tangka tawngtham zia kan thiam lo kha a si pinah number two, Bawipa duhning tein kan nun lo caah Bawipa nih thluachuah a kan pek khawh lo. Tahchunhnak, thawngthum an pek, ningcang in na hmang lo, na soksam. Thonghra an chap, ningcang in na hmang hlei le lo, na soksam ṭhiamṭhiam. Zeizat na pek zongah khin na soksam ṭhiamṭhiam lai. Thil fate thong li nga hmanh ah khin hmanzia na thiam lo i nan soksam ahcun zeitin ah mel a tingting in an pek chap lai. Na vai vuanter ṭhiamṭhiam lai timi Pathian nih an theih. Cucaah khin dakaw sual ka ngaithiam leiba ah khan kan tak lengmang na Pathian duh ning tein kan nun lo ti khawh zong cu a si ve. Ai tlai dih cucu. Sile khuaruah ding um ngai cu na tangka pawl khoika ah na hmang cem. Inn man na pekmi le bill na pekmi pin hlei ah a hleimi pawl zeidah na tuah tawn. Nangmah tein i hal ko ne. Khakha a phi si ko cu. Cutikah kan leiba ma cham khawh lo ding in zeidah kan hmang khoika zawn ah kan hmang timi maw. Cun na umnak na standard na inn man cu tluk in a sang si ahcun hau maw ti bantuk. Ka bia hi ti ka van titer tang lai. Ai Indiana ti pakhat nu nih a vapa sinah atu chan ah hin aw kan rak phan ka hrawng ahcun inn tingkhat man te hna tingkhat 20 tingkhat thong 50 ti bantuk te hna a um ee inn man din te atu cu inn man a fa tu ting li ting nga ti lawng te si cang ee an ti. Indiana le dirhmun maw inn man dim te um ti lo ee tiah a vapa sinah a chim. A vapa le mi ka uar tuk cu a um ko kan nu um lo si lo hiti kan chim lai ti kan phan ka ah motor kan cawk ah thong hnih man thong thum man thong li ngam thong nga man te motor a chia pa mi te pawl maw a um ko kan cawk cu motor thong li ngam man cu atu tiang zong a um ko kha bantuk motor pawl kan hei duh ti lo bia si. Ahohmanh in motor thong li nga te ko seh thong man motor ma kan duh ti lo cu a sang deuh kan duh cang. Kan si khawhmi leng tiang pi khin nun kan i tim. Laimi kan buai cemmi pakhat cu living standard ruangah hin hi chawva kong ah kan buai tuk. Living standard ka ti tikah mah sining in sang deuh in um ai tim kan tam tuk kha. Cucaah hin mah sining in sang chinchin khin um an i zuam ruangah khan an tangka pawl kha leiba ah an tang peng cu. Kha zong cu zeidah a va tlai ṭhan ti ahcun Pathian nih a chimmi vawlei hi tlaihchan hlah u timi a bia a va tla ṭhan. Mi hruh mi hruh duh, mi cit mi cit duh, mi ei mi ei duh, mi cawk mi cawk duh khakha kan i zuam cang, kan i piang cang cu. Kha bantukin thil ṭha ṭha kha von i buaipi i von Pathian nakin vawlei tlaihchannak nih tangka sal ah leiba sal ah kan tangter. Laimi a tam tuk lo, mi tlawmte. An ṭhutdan zong a chia hrut tein a thar an cawk hlei lo. An inn zong ah TV hawi bantuk tlangpi an nei lo, hi tia te lawng si. Nain chungkhar ai nuam tuk, an i nuam tuk. Chungkhar a nuammi lungsin hnangam te um khomi an tampi. Angki leng zong hawi bantukin zun 20 30 an nei lo, zun li nga te lawng an lungtling ṭhiamṭhiam. Cu bantuk innchung a um nain an tlawm tuk. Keimah ka pumpak ka theihmi cu dawng li nga te lawng ka theih rih Laimi lakah cun maw. Kha zoh hmanh u. Thilri ah an buai lo. Nifate rawl an ei khawh, umnak an nei, hruk aw an nei, motor an nei. Hawi bantuk pi motor ṭha pi si lo. Hawi bantuk in angki hnipuan ṭha an hruk lo. Hawi bantuk sui le diamond pawl an i oih kho lo. Hawi bantuk inn dawhpi nganpi an um lo. Nain an nun ṭhiamṭhiam ve ko cu. An i nuamh ning le lungsin na ngam te Bawipa an i nuam ning cu zo ah hin ngar an um taktak a si. Ngar an um taktak a si. Tangka nei hi thluachuah phun khat si ve. Ziah na nei kho lo. Zeirung ah Bawipa nih tangka le thluachuah an pek kho lo. Ruah ding tampi um. Si lo maw? Cuti ka ti caah Pathian zum ruangah mi kip tangka nan rum la ka ti duhnak si lo. Tangka zeizat in pek len zongah cu tangka cu a petu Bawipa i lawm loin a vawlei thilri ah thilri cawknak ah i zuam bantukin mu hnipuan ṭha deuh, ṭhutdan ṭha deuh, motor ṭha deuh, inn ṭha deuh rumro cawknak ding ah hmang i Bawipa caah ruat lem lomi, Bawipa nakin vawlei a tlaihchan hnga dingmi minung cu Bawipa nih theih tuk ve. Cu tikah tangka lei ah an rum kho ti lo. Kha ruangah leiba an taknak si. An neih lo leng tiang khan an cawk lengmang. Ka van chim duhmi cu thil man i leiba na cawk ngam ahcun ziah Pathian lei ah te na chawva na hman ngam lo. Crusade tuah ding man ah ziah chawva na hman ngam lo. Tahchunhnak sawh maw? Pakhat tein ka van chap rih lai cawnpiak phun si caah khin. Vacation kan nei tangka. Kan vacation tangka le kan vacation kan hmuhmi caan thawngṭha ngaih ding ah ai timmi Laimi an tlawm tuk rih. An um ve ko nain cheukhat cu vacation an lak thawngṭha an ngai very good. Nan zapi zar ka ti bia si. Zakhat ah 80 90% Laimi cu an vacation thawngṭha ngaihnak an i tim lem ti lo. Khualtlawnnak ah vei thil dang ah hman an tim cang cu. A cu hrimhrim ah von zoh law an hmuhmi chawva le an caan i Bawipa ca hmanh an i tim ti lo cu. Vawlei lei ca lawng te si. Khatak kha leiba ngei sual ai tlai dih ka ti bia a tangka pakhat lawng kha zoh ngah lo. A von i pehtlai dih i cuticun neih lo tiang in khan mah sining nih phan lo tiang in leiba rumro ah khan cawk chap cawk chap credit in hmang i cawk lengmang mirum pawl an i lawm tu. Sipuai tama pawl nih hin na kiang te an mui lo lawng kha ta na fel tuk na kan cawk piak thank you an ti lengmang le hati bakin a dawh bakin an in dawh. Mirum pawl rumtir chin lengmang ding ca khan kan tuan ah khan a va tla cang cu. Cucaah kei tu cu cash in ka cawk khawh lo ahcun thil tam i cawk ai tim ti lo. Atu leiba ka neimi ka inn lawng si. Tuan te cham zok ai tim ve. A rauh hlan ah maw ka cham zok zok lai i cuticun leiba sal ka luat ko lai. Bawipa thluachuah ka pek ve ko le mah tiang cu ka van kal lem ti lai lo maw. So mah ca khi vei ah vawlei lei lawki minung nih phorhlonnak i an hmanmi thilri ah buai ti loin kan chawva Pathian lei tu ah Bawipa caah kan hman deuh hna usih. Mission thlahnak caah van zoh law kan sian ṭung lo. Right? Thawng na chimtu pawl Pathian rianṭuan pawl an ra an ra cheukhat cu thlaici tu man an sian ṭung lo. Tahchunhnak maw 50 tampi chim hlah zakhan hmanh i pek an sian ṭung lo. Hoi ti ko ning seh law nanmah le keimah ka si caah khan maw Chicago voi li a rak ka ra tangka duh a ka chimmi si lo. Hi vial minung nih dawng kip nih hin inn dawng kip nih hin thlaici na kan tuh ṭung lo. Tahchunhnak maw keimah a ka ti lo. Bawipa min nih a rami tikik hrai khat hman kha nan pek ahcun tikik hrai khat hman nan hmuh ṭhan lai te nan pe ṭung lo. Mi cheukhat maw nain 50 Pathian min in Bawipa ca na pek lo nain cu 50 cu thil dang ah na hmang ṭhiamṭhiam hoi cu. Bawipa ca tu cu na sian lo. Thil dang na cawknak ca cu na sian cu. Le khan in khan dakaw sual ah a tla cang tinak si. Leiba na van tla thluahmah cang cu. A tangka theng nga si lo. So mah caah thluachuah mu na duh ahcun thilri vawlei lawki minung nin phorhlonnak i an hmangmi ah na tangka hmang tuk hlah. Bawipa caah hman deuh ko. Misifak hna caah Bawipa hmin in thlaici tu u. Pathian rian ṭuanmi hna sinah Pathian min a rami hna sinah thlaici tu u. Nan tu ning zeiti? Nan zun lai. Atu cu na tuhmi um ṭung lo zeiram zun tir awk um um lai. Thlaici tu ṭung lo i zun duh. Beya male kham tung motor ti hau. A nga lo. Tu hau ka van ti duh nak maw? So cucaah pe u. Vawlei ṭha hmunhma ṭha si ahcun tu bak u. Kan chim lai tampi nan nei lo zongah a tlawm bik fanghra te tal zong pe ko u. A donghnak bik kan chim bia si maw? Nan nei lo pe lo i um hlah u. Lungfimnak ding caah music concert na an tuah. Ponzo lo hla na an sak suro pawl love song an sak mi si. Station an kai fanghra an pek che fangkul an pek che an pek thluahmah ko. Mi kip do nih an pek. Pathian thawngṭha biatak a phuangmi Pathian mi hmang pawl mi kim nih an pe lo kha bantuk. A fang hram an pek lo hi. Cu nih a langmi cu love song a sakmi singer nak hmanh i Pathian rianṭuantu Pathian min a rami kha zei rel lo ti kha a lang cang cu. Kha na pawng ṭhumi kha van chimh. Thaci tu na hau van ti ta. Thank you, thank you. A van fiang cang ko lai ti ka zum ko i a hau pa si. Ka u Lian Lian pa kha a van fian pah cang ma? Ah kha. Ah. No, thei ko lo din tuk. Mah nih chei deuh vak lomi pawl cu loan in tam tuk thil cawk lem lo ding si ko hi na kan cawnpiak dan hin. Okay. Cu zong cu a si pakhat. And then cawk zong ah khin aman fak tuk mi kha caw duh hlah. Motor cawk ah hin thong song aman caw duh hlah. Thong hra 20 te a za ko. Ti bantuk pawl maw? Cun Pathian ram caah Bawipa caah tampi hmang ve. Thank you. Ah, sia cu let than ko. Ka pay off cang. Ha? Ka pay off cang. Zeizat dah na pay off? Tha ve ko na pay off khawh le. Ah, ka van rua le cuti si ahcun thong 50 le thong nga hin thong 40 man hrawng i cawk law pay off law adang thong 15 hi Bawipa ram ca pe se law aya a that lai ni. A ruah cu mah lio si ma kha. Ya. Siseh thaichun ah ruah ṭhan te mu. Sile ka lawm. Hi bantuk biahalnak caan hi hlan lio pi i Peter Kopling a rak rat lio ah khan ka lung han a rak chuak ngai hi bantuk caan te te hna hi pe kho hna u selaw biahalnak tete hi um selaw a ṭha tuk hnga ti khi ka rak ruat. Sihmanhsehlaw atu ah nan vun pate sinin biahalnak te hna kan vun tuah tikah han a nuam ngai tiah ka hmuhmi si. Le hi bantuk cu atu lio ahcun khuazeika paoh ah hin ummi si. Le kei ka hal duhmi cu Cathiang chungah nan zumh ahcun zei paoh hi nan tuah khawh tiah a ti. Cathiang chungah nan zumh ahcun zei paoh hi nan ka hal lai i nan hmuh ko lai ti. Kan thawng hin kan zumhnak thawng hin zei paoh hi tuah khawh a si. Cu siah atu ah Laimi, Kawlmi si seh, evangelist tampi, pastor tampi, a chuakami zong tampi an um. Ni 40, ni 50, ni 80, ni 90 te hna rawl ulmi zong an um. Zei ah nin ni ah Laimi le Kawlmi sin ah hin Pathian ṭhawnnak taktak hi kan hmuh khawh lo. Cathiang chungah Mark 16, 17, 18 ah khan Pathian ṭhawnnak kha an hmuh i mizaw kha an damter hna i khuachia kha an ṭhawl khawh hna tiah a ti. Sivai an dik zongah zeihmanh nih a tawng hna lai lo. Cathiang chungah kan hmuh. Ni ni ah cawnpiaktu tampi kan um a ṭha tuk sinatein zeiruang ah dah hi cathiang ning hin kan kal khawh lo? Hi cathiang zulh hin zeitindah kan kal khawh lo? Kan zumh kan ti fawn ko ṭung, kan piangthar kan ti ko ṭung. Zeiruang ah dah thlarau ṭhawnnak taktak zahan zan ah na kan chimmi cu thlarau in a khatmi tiah na kan ti. Thlarau in kan khah si ahcun mizaw cungah an lu cungah kut chuan in khuachia zong ṭhawl khawh a si, mizaw zong damter khawh a si ti kha Cathiang chungah ka hmuhmi si. E ni ah Kawlmi le Laimi han ka hmu bak rih hna lo. Ni ni tiang ah hin. Chikkhat te cu an um nain ka hmuhmi na an um nain va khi caan saupi si lo. Khi a thla hrawng men khi si. I ni ni ah hin zei hi dah kan bau mi si? Zei hi dah zei hin dah zei bantuk hin dah kan nun awk a si ding timi kha hal ka van duh. Zeidah kan bau, zei ruangah ṭhawnnak lang lo. Zei ruangah dah Good, good, good. Oh, kan zumhnak ruangah kan zumhnak ruangah hin maw si? Cu si le minung tampi nih thawngṭha tampi ka theihmi cu khamnak kong le pennak kong he an kan chimh. Asinain zumhnak kong hi hohmanh nih an kan chim lo. Na zumh ahcun khamh na si lai. Na zumhnak ahcun zei paoh hi tuah khawh si. Kan zumhnak thawng lawng hin Pathian hin kan sualnak le kan palhnak hi ngaihthiam khawh si. Thiam coter kan si tiah Cathiang chungah kan hmuh fawn. Cun zei ruangah dah zei hi dah kan baumi si timi kha vun in hal ka duhmi si. Kai lawm, kai lawm, kai fiang ko na question. AC on a ṭha lai ya ka ling pa in ka thei an ling bem. Ya. Siseh AC vun kan on piak ko maw? Ya. Okay. Ah ka u na von ka hal ve te kai lawm. Ah na von ka hal ca kai lawm ti duh nak maw? Ve ti ka bia fang ma palh sual. Jesuh hi ṭhawnnak a nei. Right? Amah Jesuh chan lio ah Jesuh nih mizaw a damter maw? Yes, right? Jesuh nih vawlei cung tlawn len lio ah mizaw a damter Bible chungah a um, khuachia a ṭhawl Bible chungah a um. Sihmanhsehlaw mizaw paohpaoh a va damter ma? Amah chan lio ah. Ha? Mizaw paohpaoh a damter maw? Damter lo, right? Damter a duhmi cu a damter ko. Khakha pakhat theih hau. Jesuh zong amah zong ṭhawnnak a nei ko bu ah mizaw paohpaoh ca mizaw kip a va damter lo. Cucaah Pathian rianṭuantu a si zongah ṭhawnnak an nei zongah a zawmi paohpaoh Pathian nih a damter lai tinak a si lo. So Bible hi kamh nih in a harmi vainam a si. Cucaah bia hi kap khat lawng in lak a ngah lo. Kap hnih in lak a hau. Ami lak a si lo in theihfian a hau. Phun hnih in maw phun khat lei lawng si lo. So pakhat te lawng in leh awk ṭha lo hi tuzan zong zumhnak kong chim ding ah hin kai tim ko i cu chung in ka chim lai dingmi zong ah khan ai tel ciami kha atu ka van chim cia lai a tel lai dingmi kha um, zumhnak kan ti tikah khin kan duhduh zumh kha a si lo amah Pathian nih a chimmi zumh kha a si cun khoi Pathian rian ṭuannak kongah atu bantuk in khuachia a ṭhawl, mizaw a damter ti hi cu rian lei ah khin a si. Cu rian cu thlarau laksawng a si. Thlarau laksawng cu kanmah minung nih thim khawh a si lo. Bible chungah Pathian rianṭuantu phun nga an um. Profet, lamkaltu, evangelist, pastor, cawnpiaktu tiah phun nga an um. Cucu gift Pathian nih a pekmi a si. Amah Pathian nih a thimmi hna a si. Pakhat nin i thawh riangmang in prophet gift ka duh na ti zongah Pathian nih a tinhmi a si lo ahcun na hmuh hlei lai lo. Pathian tinh ning lawng in a kal. Zumhnak nan nei ahcun a van ti tikah amah Pathian cungah zumhnak ngeih dingah le cun Pathian duhning in nung dingah a kan duhsak piak. Pakhatnak, Jeim ngan pali ah khin nan hal lo caah nan hmuh lo a ti. Cun a van chapmi cu nan hal tik zongah a ti nanmah pumsa nuamhnak ca men tu ah nan hal caah nan i tinhmi a hmaan lo ruangah nan hmu kho lo a ti. Cun kuatkhatnak Johan a ngan panga relnak 33 14 sin ka theih. A chimmi cu Bawipa duhning in nan hal ahcun a ti. Nan halmi paoh an pek lai ti. Sile na halmi hi nangmah duhning in maw na hal tawn or Bawipa duhning in dah na hal tawn? Na halmi konglam nakin na hal hnawhchanmi na lungput zong hi a rak biapi tuk. Hannah nih fa a nei kho lo. Bawipa fa ka pek ko tiah a hal. Na ka pek ahcun ka fa hi nangmah rian ṭuantu dingah nangmah caah kan pek ṭhan lai ti. Amah caah a hal lo Hannah nih. Cucaah Prophet Samuel hi Hannah chungin chuakmi si maw Hannah a fa a si. Kan hal cio ko, thla an cam cio. Minung tampi cu Bawipa damnak ka pek an ti. An dam nain an damnak an nunnak cu Bawipa ca an hmang ti lo. Bawipa chawva kan pek an ti. Chawva an muh Bawipa ca an hmang lo cu. Cu mi cheukhat cu ka chim duhmi cu na halmi nakin na hmuh na halnak a ruang a konglam zei lungput in dah na hal timi a rak biapi tuk. Bawipa duhning in Bawipa sunparnak caah Bawipa duhning in a halmi paoh cu Bawipa nih an pek. Mizaw damter ti zong ah khin cheukhat cu anmah minthannak ca dakaw an hal cu. Keimah ka rak tonmi keimah bak a si. A hlan ah thla ka rak cam. Ke a liam ciami kum kua lio ta. Bawipa ka thlah ko ka hmang ko mizaw na thla ka cam tikah damnak pek ko thawngtha ka chim tikah luatnak pek ko damnak pe oh ka hal ko. Ai kan naupa te cu rawl a ul i ni caan saupi ca a hmang i Bawipa nih ka hmang ko ti le a ṭha tuk a rawl ul i thlacam nawn nei tiah lenglei zoh ahcun uar um tukmi te ka lo ngai. Nain cutin ka hal ning tein thawngṭha ka chim tikah mi luatnak an hmuh damnak an hmuh. Mi nih kan uar si ahcun an ka uar lai le thlaici kan tuh chin lai i ka min thang chin lai tiah khai lungthin te a rak um. Lenglei zohnak ah a ṭha tuk nain ka chunglei taktak a ṭha lo. Bawipa ca tu rak si lo, keimah ca tu ka halmi rak si. Cucaah lungput hmaan lo. Lungput hmaan lo in Bawipa nih zei kan tuah paohpaoh ah hin thluachuah kan pe kho lo. Cun zumhnak ti zong ah hin nangmah na duhmi paoh zumh a si lo. Hiti kan chim lai. Zumhnak cu theihnak in a ra. Zeidah theih ti ahcun Bawipa bia theih kha a si cu. Dawr ka tuah lai i hi ka dawr hi Bawipa nih thluachuah a ka pek khawh tiah ka zumh a ti. Aman ko eh Bawipa nih thluachuah a pek khawh ko ka zumh. Nain Bawipa nih thluachuah kan pek bak lai timi bia um maw ai? Hi pa hi Jesuh min in dam ka zumh dam aman ko Bawipa nih damter khawh a si ko ka zumh a timi kha ai zumh ṭhan amah le amah mah zumhnak aa zum ṭhanmi an um cheukhat cu mah ruahnak aa zummi an um Pathian zumh le minung zumh ai dang tuk Pathian zumh le mah zumhnak i zum timi zong ai dang tuk. Minung tampi cu Pathian zumh loin, Pathian bia zumh loin anmah duhmi an zumh. Satan hi a fim tuk i a zer tuk na, a thiam tuk na a ruang pakhat cu kan zumhnak pial ding ah khin rian a ṭuan. Pathian kha zumh zia thiam lo ding ah khin rian a ṭuan. A fate in na ngat zongah ngat si, nganpi in na ngat zongah ngat si ko. So cucaah Satan nih rian a ṭuanmi cheukhat cu Pathian nakin an sayaci le a zumhter deuh Satan nih. Pathian nakin healing power aa zum deuhmi an tampi. Pathian nakin ti kha ai zum deuhmi an tampi. Khuai tahchunhnak ah ti um maw hika hin? Okay. Bawipa nih a zawmi kha ti va pek law va dinter law a dam lai tiah a ka fial tahchunhnak maw kha ca mizaw ka dinter a dam tak ko damnak tak ṭhawnnak hi hiti ah a um lo a muru a hram cu Pathian a si Pathian nih a damter Hiti kha thluachuah a pek. A ti ah ṭhawnnak a um lo, amah ah ṭhawnnak a um. Cucu a tak a si, biatak a si. Ti ka dinter ruangah a dam tiah khan ka van theih tikah tuhnu hmailei ah hiti hi a hmang peng lai tinak si lo. Nain mizaw paohpaoh kha ti pek lengmang. A hnu ahcun Pathian nakin ti kha aa zum deuh cang. Pathian nakin ti kha a bochan deuh cang. An tampi. Satan nih a deu a tuah khawh. A voikhatnak lio kha cu Pathian nih hi ti kha a hmang. Nain voi nga hra hnu cun Pathian nih thluachuah pekmi ti si ti lo. Satan nih healing power a pek i cutin cun tidinmi paoh kha an dam i salo le pakhat kha thil a cang ti ko seh maw cu pa le minung pawl nih Pathian nakin ti kha an buaipi cang cheukhat cu chiti hna an buaipi cang a cawk bak in an cawk cang Zumlotu zong dam an duh ah pe sibawi an pan ko cu siman ṭha ṭha zong an cawk cio ko cu hau cio taksa zaw tu dam si ko cu Cu tikah Pathian tu i zum ti loin ti kha an i zum cang. A deu a tuah Satan nih kan zumhnak pial ding in rian a ṭuan. Lamkaltu Paul i healing power ngeimi pa a si. Bible chungah. Sihmanhsehlaw Timote nih a paw fak lengmang. Cu tikah Timote na pawfak lengmang nak caah khin ti lawng kha din hlah a ti. Lai holh ah cun misur zu tiah khan a ti. A taktak ah cun juice kha rak si, misur hang kha rak si. Alcohol telmi, thilnu telmi si lo an chan in maw, thilnu tel lomi kha atu chan holh cun juice kha rak si ko ma kha rak ding deuh ko tiah khan a chimmi kha a si. Sile ziah lamkaltu Paul thlarau le fapa Timote cu Jesuh min in dam a ti lo. Healing power nei ve ko cu teh. Ziah Timote a damter hlei lo. Right? Cun amah Paul lila zong kha Korin kuat 12 ah ka pum chungah a ti Satan hlamkaltu hling a ka chuntu a um ti voithum thla ka cam a ka leh piak lo ka lak piak ko tiah thla a cam cu nih a langmi cu zawtnak phun khat khat a nei tinak a si nain Bawipa nih a lak piak lo a damter lo a ka lehmi cu ka vel in a ca za ko a ti so kan hngalh haumi cu Mizaw paohpaoh Pathian nih a dam tinmi ai tinmi si lo. Mizaw paohpaoh i healing power dam ti ahcun minung kan thi ti lai lo. Si lo maw? Zawtnak in thi zong um ti lai lo cu. So mah caah kan theih hau. A duhmi a damter, damter lo zong in a umter khawh. Sile keimah pumpak ah thla ka cam aw si lo le keimah si lo Bawipa nih ka hmang thawng in khual ka tlawnnak ah a zawmi a dam bakmi na hmuh bal maw tiah cun ka hmuh bal ko. Nain mizaw paoh caah Bawipa nih damnak a pekmi ka hmuh a pek hlei lo. So cucaah hin kan tahfung kan ruahnak kan zumh ning khi a rak biapi ngai kan van ti duh nak maw? A hmang caan um, hman lo caan um. Jesuh tlawnlen lio zongah a damtermi minung a um, damter lomi minung an tampi ve ko. Mizaw paoh a va damter hlei lo tinak kha a si. A ruang tampi a um. Zei ruang set tinak in cun amah Pathian tinhmi ning te kha kal kha a ṭha ko. Bawipa nih damter tu ahcun dam ko seh. Bawipa nih damter tu lo si lo damter um ve ko lai. Kanmah kha minung kha Pathian kan si lo ca Pathian kha kan duh ning paoh rian fial ding a si lo. A kan fialmi tu kha kan tuah ding a si ko. Cucu kan i fian hau. Cun mi kip kha ai khahmi Pathian rianṭuan paohpaoh hi thlarau le laksawng ai khanmi an hmu dih lai tinak si lo. Cucaah hin zeilei paoh te kan van ti duh na khai zumnak he pehtlaih tikah tlawmpal zong van chap te ko lai. Kan duh duh zumh le Pathian zumh timi ai dang tuk. Kan duhmi co kan duhmi zumh timi le a bia zumh timi zong ai dang tuk. Dawr ka ṭuan lai Bawipa nih thluachuah a ka pek lai timi hi a hmaan. Ka zumh timi zong a hmaan khawh i nain thluachuah an pek bak lai ti biakamnak um lo. Pe lo zong i um khawh ko cu. Cheukhat cu Jesuh min in ka zumh, ka dawr ka rum chin lai, million ah ka chuah lai, ka zumh timi khakha Pathian zumhmi si lo, amah zumhnak ai zummi si. Biafang dang i cun amah nih a duhmi kha ka co lai tiah ka zumh timi cu a si. Million ah kai chuah lai ka zumh a timi cu tangka a duhnak kha a zummi cu a si. A van fiang maw? Pathian zumh si lo khakha. Na duhduh va zumh a kan ti lo. Amah a bia zumh ding ah khin a kan duhsak piak. Mah ca hin Pathian bia hi kam hnih in kal lengmang. Pakhat lawng in la a ngah lo. A tawi cem kan chim lai. Rak ka au law kan leh hna lai timi Pathian bia sama. Kan let lai lo timi te Pathian bia sama. Ha? Rak ka au law kan let hna lai timi Pathian bia sama. Rak ka au law kan let hna lai lo timi te Pathian bia sama. A si maw si lo? An chim lai. Ka au law kan let lai timi zong Pathian bia a si bantukin ka au law kan let hna lai lo ti zong Pathian bia a si. Cucu khoika dah um ti si ahcun lam phungthluk bia pakhat 23 isin 26 ah 28 kar ah khi kan auh hna i zei na kan rel lo ka kut ka sam i zei na kan rel lo kan chimhhrin hna ah zei na kan rel lo caah nannih zong a ti harnak nan ton tikah le nan vanchiatnak cu phuchim bangin a ra tikah nan ka auh tikah kan let hna lai lo ti nan ka kawl tik zong nan hmuh lai lo ti a sullam cu Bawipa nih an auh lio ah na let ve lo ahcun nang na auh tik zongah khin an let ve ti lai lo. So ka point cu mi kip auhnak aw kha a let lai lo tinak cu si lo. Nain let lo in um caan zong um khawh ṭhiamṭhiam a si. Zahan in kan cawnpiak bantukin tukforhnak test na tuah lio caan ah test an tuah hneksaknak an tuah lio caan ah zeitluk in bawmh na hal zong an bawm bak lai lo. Hneksak lio caan ah maw? Cucaah rak au law kan let hna lai ti tu Pathian in kan let hna lai lo timi bia zong kha a chim ve ṭhiamṭhiam i kamh hnih in a um e ka ti duhnak maw? Cucaah zumhnak in a dam caan um, Damter lo zong in Bawipa nih a umter khawh ṭhiamṭhiam a si ve. Kanmah duhning paoh in thil cang peng seh ti a ngah lo. Pathian cungah lot in Pathian kha duhning in rial fian dingah a si lo. Pathian a kan tinhpiak ning tu khan kanmah minung tu nih kan zulh i kan tuah awk a si timi te kha ka van leh duhmi si a van sau pah sual. So, thank you, kai lawm. Thank you, thank you, ka lawm tuk. Ka van pe ko lai cu. Pe a dong. Ti cun Q&A kan tuah piaktu siapa te cung along bia chimnak kan pek na usih kan dihlak tein. Thank you, thank you. Atu cu kan dihlak tein van dir ta hna usih law van samh pah hna usih law ka siapa te nih a van peh colh lai. Okay. Van samh ta hna usih, van dir ta hna usih law. Mino hna zaangfah rak bawm ta u, please. Kan dihlak tein Bawipa a ṭha tuk e tiah voi thum ka van au ta la mu. Okay, ready? Kut kan samh la mu cungah. Okay. One, two, ah, kut van samh ta hna usih. One, two, three. Bawipa a ṭha. Bawipa a ṭha. Bawipa a ṭha. Amen. Kan dihlak tein kan ṭhu hna lai. Kut beng hna usih. Thank you, thank you. Ale. Siseh law cuti si ahcun tuzan nan sinah hrawm dingin kai timhmi thawngṭha zumhnak kong a donghnak bik te kan u nih van kan hal bantuk tein khan cu zumhnak ṭhiamṭhiam kha kan peh hna lai maw? Bible na ken si ahcun Hebrew a ngan 11 relnak pakhat kha vun vun ka kau piak law zumhnak kong a chimmi kan cawnṭi hna lai. Hebrew ngan 11 relnak pakhat in ka duhnak tiang kha ka van rel lai maw? Zumhnak tak kan nei timi zeidah a si? Zeidah kan zumh lai? Zumhnak theitlai pawl zong zeidah a si timi pawl zong zumhnak he pehtlai in fakpi in khua kan ruat hna lai i kan cawnṭi hna lai. Thazaang kan pek lai. Hebrew ngan 11 relnak pakhat ah zumhnak ngeih kan ti hi kan i ruahchanmi kan hmu ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi hi an um ko ti kan zumh hi a si. Kha vun ngai ta law, kan mit in kan hmuh khawh lomi hi a um ko ti kan zumh hi a si a ti. Thiang Thlarau na hmu khawh maw? Nain a um ma? Ngakchia nu te nih chim bantuk tein na thluak in na hmu kho maw? A um maw? A um cu. Thil tampi hmuh khawh lo nain a um taktakmi thil tampi a um. Atu ah hin von zoh law hi kan room chungah hin internet wave, internet line kan ti lai cu maw? Na mit in na hmuh khawh lo, rim in na theih khawh lo, na tawng khawh lo, na teh khawh lo, na feel khawh lo, na taste khawh lo. Internet line hi atu hi biakinn chungah wifi a um maw um lo? Nain na hmuh khawh ṭung lo si lo maw? Hmuh khawh lomi cu chim hlah maw? A um takmi mit hmuh khawhmi man hi hmuh lomi thil tampi a um. Tatti pakhat ka van chim lai kan nih chuak tu tuzan ah. Cucu khika in nu lei ah von zoh law TV a cung lei ah hin Nazi ai ṭialmi khi. Si ko lo maw? Zan fate um maw ma khakha? Tuzan lawng maw nan tuahmi si zan chiat um ma? Tuzan lawng ah ka hmuh. A um bakmi tuzan lawng ka hmuh. Zan fate in nazi tem ka checknak ka phone ka zoh peng ko. Ke ka sir lei ta te keimah lei ah a sir deuh ca khan a van rem deuh lo. A lai ah um ma ti zeitin hmu ka hmuh tiah cun exit sign hmu bakin ka hmuh peng. A um bakmi kha hmuh lo sual a fawite. A um kho maw? Um kho. A um bakmi kha hmuh lo sual fawite. Caan caan ah hmunthur kan hlonh kan tinak ah kan kut chung i ummi thil ṭha zong hlonh sual na ton bal ko lai ka zum. Ka tong bal ve ko. Ka kut ah motor tawh kai tlaih. Khatalei ah hmunthur ka hlonh lai ka ti khua ka ruat pah ah hmunthur he motor to he a hmai pawng ah ka hlonh chih. Motor to thidek in ka kawl. Ai ka motor khi ka thlau cang ka ti. Anuak khua ka ruat ṭhan. Ziah tunai hmunthur ka hlonh lio ka hlonh chih hnga maw ka von zoh le a tak in rak um. Kan lung a tlau kan ti lai maw? A um bak mi man kha dakaw hmuh lo sual fawi te. Nazi ṭempi zan fatin te keimah he ding te um ko exercise muh bak ka hmuh cu khuaruahhar bak si. Tunai cung le ka van kai long khuya le nan tua liu bak ka van zo le ai paria le cu te pasari paria le cu te si ka van thei le ka la ko ka ni chuak keimah tein Thiang Thlarau le bang hi cu te kan taksa mit in hiti bakin kan hmai i a ummi hmanh khi hmuh lo sual a fawi ahcun Thiang Thlarau chinchin cu khana man a zual. Mah ca Bible hmun khat ah a zoh cu nan zoh len nain nan hmuh lo. A ngai cu nan ngai len ko lai nain aw cu nan theih ko lan a sullam kha theih lo timi a tam tuk a um ko. Thlarau mitcaw, thlarau hnatchiat ti khawh a si. Piangthar hnu zongah khamnak co hnu zongah Jesuh ka khamtu a si. Jesuh cu ka Bawipa ka tlantu a si. Ka Pathian a si tiah a zummi paohpaoh cu a cohlanmi cu an nun ah a tak in thlarau an co i Pathian fa an cang. Thlarau mit an on on hmuh hram a thawk cang nain piangthar le cangka in zei paoh te hi Bawipa nih a kan on piak lo. Na piangthar hnu ah Bible na relmi paoh hi a sullam na pemh colh lai tinak si lo. Voi tampi rel zongah a kan on piak lo ahcun hmuh khawh lomi thil tampi a um. Tuna kan chim bantuk ka hmai ding te um i a nazi tape ai ṭialmi pi zan nga chung ka rak hmuh lo. Ka hmai bak ah ummi pi. Cu tluk in ka ngat khawh ning cu khuaruahhar bak si. Ka chan chungah ka philh ti le lom hi kong hi cu. Hi tluk a ngan pi ai ṭialmi nazi ka kawl le ka hmuh lo le dawna ka phone ka zoh lengmang mi nazi tape ka zoh duhnak maw. So Thiang Thlarau aman na hmu bak lai lo. Na hmu bak lai lo a dik nain na hmuh lo ruangah a um lo ti ruah sual lai ci. Na hmuh na lo nain a takin a um ko. Na pawng zongah um lai, na chung zongah um lai, na chung, na cung zongah um lai. Khoika poah ah hin Pathian thlarau a um. A takin Pathian um. Hallelujah! Na pawng ṭhumi ka von chim ta, Pathian cu a takin a um von te. God is real si lo maw? A tak a si, na ruahnak si lo, a tak a si, a tak. Kan hmu lo nain a ti. Kan hmuh khawh lomi hi a um ko ti kan zumh hi a si ti ṭha tein vun ngai ṭhan. Zumhnak timi cu a ti, zumhnak kan mi kan hmuh lo nain a takin a um ko tiah khan a vun chimh. Tunai question bantuk te khan in dawr ka tuah lai i ka rum bak lai tiah ka zumh timi kong a si lo maw? Atu i zumhnak timi cu Pathian cu mithmuh khawh a si lo nain a tak bakin a um bak timi amah Pathian kha zumh ding in a chimhmi cu a si. Cu relnak pahnihnak ka van peh lai. Zumhnak an rak ngeih caah hlanlio mi hna nih khan Pathian cu an lung a rak tong a ti. Voikhat te ka nolh ṭhan lai. Zumhnak an rak neih caah hlanlio mi hna cu Pathian lung an rak ton a ti. Nihin ni ah zumtu tampi Pathian fale Laimi Pathian lung tonter lomi kan tam tuk. A phi ka van chuahter te ko lai tlawmpal ah maw. Zumhnak kong he Pathian lungtonnak kong he si caah. Bawipa a lung na tonter lo ahcun, Bawipa ai lawm lo ahcun nangmah hrimhrim na nun khi lawmh nun hnangam daihnak na ngei bal lai lo. Bawipa naa lawmhter hnu lawnglawng ah nangmah zong lawmhnak na co ve lai. Bawipa lung na ton lawnglawng ah Bawipa nih thluachuah an pek lai. Zumtu kan rian ngan bik pakhat cu Bawipa lungton hi a si. Hallelujah! Thlarau lawmhter hi a si. Cucu kan rian ngan bik lakah aa telmi a si. Na saduhthah tlinnak caah si lo, Bawipa lungton ding hin a si. Bawipa lungton zia thiammi nun ngei dingah Thiang Thlarau nih fimnak in pek ko seh. Zeidah ka tuah lai i cu ka tuahmi cungah zeitluk in hlawknak miaknak kai hmuh lai tinak in cun Bawipa zeitin a lung ka tonter lai timi kha kan ruah deuh awk a si. Kan kawl deuh awk a si, kan cawn deuh awk a si. Bawipa lungton zumhnak a neimi minung lawnglawng nih Bawipa lung an rak tonter khawh. Zei zumhnak ti zong ka van langhter te lai tlawmpal ah. Van le vawlei cu Pathian bia in a rak ser hna ti kha zumhnak in kan hngalh i cucaah hmuh khawhmi thil cu hmuh khawh lomi thil chungin ser a si ti kha a lang a ti. Ka van nolh ṭhan lai. Van le vawlei cu a ti zeihmanh um lomi pi kha Pathian nih um seh um seh tiin a bia in a ser. A bia in a ser caah a ti. Hmuh khawhmi thil cu hmuh khawh lomi thil chungin ser a si ti kha a lang a ti. Hmuh khawhmi thil vialte hi arfi le thlapa le niceu vawlei saram minung kan dihlak hi hmuh khawh lomi Pathian sermi a si. Zeidah chim ka von duh ti ahcun kan Pathian cu thlarau a si i taksa mit in tu lio ah hmuh khawh a si lo hmanh sehlaw Pathian thil tinak vialte cu hmuh khawhmi ah a cang ṭhan zungzal. Kan nolh ṭhan lai. Pathian rianṭuannak, thlarau rianṭuannak vialte a thlarau a cawlcang timi kan mit in thlarau kha atu bantuk pungsan muisampi cu na hmuh lai lo. Nain Pathian thil timi paohpaoh cu a hnu ahcun hmuh khawhmi ah a cang ṭhan lengmang ko. Cucu dakaw tette timi cu a si. Thlarau rianṭuannak kan nun ah a lang ṭhan ṭhiamṭhiam ko. Jesuh cu ti Jesuh Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian mui a si a ti. Jesuh nih a chim. Thlarau ṭhawnnak nan cung i tlun tikah ṭhawnnak in nan khat lai i vawlei cung khuasakip ah ka tetti nan si lai a ti. Cu tetti cu Thiang Thlarau nih pekmi a si. Cun tetti kan ton, tetti kan nei timi hi a tak in ton hnu hmuh hnu lawng ah khan si cu. Mah caah mit hmuh khawh lo thlarau Pathian rianṭuannak cu a donghnak ahcun mit hmuh khawhmi ah a cang ṭhan peng ko. Zumhnak he ai tlai caah. A hlan ah pakhat pa cu zu a din peng. Pakhat pa cu sualnak a tuah peng. Pathian zong a zum lo, biakinn zong a kal lo, thla zong cam bal lo, a piangthar bak lomi pa. Cu pa cu Pathian a zum tik ah khan zu a dinmi pa kha zu din ti lonak luannak Thiang Thlarau nih a pek. Biakinn kal bal lomi pa kha biakinn kal i Pathian thangṭhatnak nun kha Thlarau nih a pek. Chim duhmi cu Pathian thlarau rianṭuannak kha min hmuh khawh lo Pathian kha zutama pa nun ah a lang i a zu duhnak vialte a tlau i sualnak a kalmi kha a kal ti loin Pathian lei ah a kal cang kha mit in hmuh khawh si cang cu. Zu a din tawnmi pa kha zu a din ti lo. Biakinn kal bal lomi pa kha biakinn kal lengmang cang. Thla cam bal lomi kha thla rak cam cang. Bible rel bal lomi kha Bible rel cang. Bawipa ca a sian lomi nun kha Bawipa ca sian nun a rak nei cang. Kha vialte a tuahtu cu Thiang Thlarau rianṭuannak a si. Hallelujah! Cucaah Pathian rianṭuannak cu mit ah hmuh khawhmi ah a cang ṭhan peng ko. Nun ah a lang ṭhan. Nun ah a lang. A hau cio paoh si. Ka nun zongah ka chim lengmang bantuk ka phan kai tete ka khan bantuk i zu dinmi, kuak zumi, casino kalmi, ṭhatlonak lei ah a rak kalmi ka si. Atu bantukin thawngṭha chimmi ka rak si ve lo nain Bawipa ka zumh hnu ah, thlarau ka co hnu ah cun Pathian thlarau rianṭuannak cu ka nun ah a lang i hi dirhmun ka phan ve. Cucaah Pathian tuahsermi paohpaoh cu mit hmuh khawhmi ah an cang ṭhan lengmang ko. Nun ah teti a lang ko. Mah ca hi ka zum ko an ti lengmang ṭung i tetti a lang lomi hi cu an zumhnak hi ruah ṭhan lo a ṭha lo. Lunghrinh awk lunghrinh awk a si cang. Cun tunai ah question nan hal bantuk in healing power te hna mizaw dammi le khuachia ṭhawlmi kha pawl kha cu a rian ah khin a si. Thla an cam tikah an tlu tlu lo, mitthli an tla tla lo, an ni an ṭap ti bantuk pawl, an au asilole daite um ti bantuk, zeidah a biapi, holh thei lo an holh, holh lo ti bantuk pawl, nulepa na hiti kan chim lai. Pathian nih biapi cem ah a chiahmi cu thlacam i tluk le tluk lo a si lo. Pathian nih biapi cem ah a chiahmi cu pumpak pakhat cio kan nun hi Khrih Jesuh lungput ngeih dingin kan sining hi a dihlak in amah Pathian hmunhma lakmi nun ngeih dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. A riannak in kanmah minung nun thlen kha a kan duhsak piakmi cu a si. Thiang Thlarau rian a ṭuan hnawh chanmi cu nangmah nun thlen kha a si. Na van fiat nak ding caah thla kan cam an tlu a kir ṭhan amah sining kel in si. Zeihmanh aa hlei lo. Zeiram he hlawknak a um cu. Thiang Thlarau hi Mirang holh in cu show off tuahnak ca men ah a si lo. Pathian rianṭuannak cu phorhlawtnak bantuk men in a tuahmi si lo. Pathian nih rian a ṭuan cemmi cu na nun pha thlen bak ding ah khan a si. Taksa minung in thlarau minung ah thlen ding ah a hakaumi sin pek sian nun thlen ding ah dawtnak nei lomi in dawtnak ngeimi nun ah mah zawn lo ruatmi nun in khan mi zawn ruatnak nun ah Pathian bochan lomi nun in Pathian bochanmi nun ah taksa minung in thlarau minung ah thlen ding ah Bawipa nih a duhsak piak. Cucah tak ah khan Thiang Thlarau rian a ṭuanmi cu a si. Hallelujah! Cu Thiang Thlarau rianṭuannak cu kan nun ah, na nun ah, pumpak pakhat cio kan nun ah hin a lang hrimhrim awk a si. Nun ah tette um awk hrimhrim a si. Pathian ka zum a ti ṭung, ka piangthar cang a ti ṭung i atu tiang a nun ah tette zeihmanh a um lo ahcun mah le mah hlenmi bantuk si sual lai. Nun ah tette um awk si. Cucaah tette um lomi nun pawl hi zei ruangah si ti ahcun an zumh ning an zumhmi a dik lo ruangah si lai. Aw si lo le thluak men men in zumhnak tak si loin theihnak kha ka zumh tiah ai ruah sual si lai. Theih le zumh hi ai dang tuk maw? Theih le zumh hi ai dang tuk. Ai khah lo. Tahchunhnak ka van i pek hmanh lai. Theih le zumh ai dannak. Okay. A fawi cem hei te ko seh tu cu sushi a lar caah maw? Sushi na tuan i sushi dawr ngan na cawk i na tuan khawh ahcun tangka na nei lai i na rum bak lai tiah mi nih an ti. Sushi business a ṭha tuk, arin business a ṭha tuk, oh, sorry, gas station business a ṭha tuk ti bantukin an ti an chimh hna. Cu tikah ah a hmaan ko. Arin ka tuah ahcun ka rum bak ko lai ka zum ko. Business tuan si caah maw? Nain a arin taktak na tuah lo. Sushi rian na ṭuan hlei lo. Cu nih a langmi cu theihnak mi men a si. Mi nih an chimmi information theih sawhsawh kha a si. A takin zumh i cohlan a si rih lo cu. A takin a zummi le a cohlanmi cu sushi rian ka ṭuan ahcun tangka ka nei chin lai tiah ai zum takmi cu an ṭuan bak ve. A takin an cohlan ka van ti duhnak maw? So mi cheukhat cu hnakaw in thluak in information theih bantuk men an theih sawhsawh i an nun tiang in khin a takin zumhnak in an cohlan lo. Pathian kha hmunhma an pe lo. Cucaah a nun ah tetti zeihmanh a lang lo. Zeicaah thlarau rian a ṭuan lo. Thlarau rian ṭuannak cu hmuh khawhmi thil ah a cang ṭhan zungzal ko. Hallelujah! Na nun ah zeihmanh hmuh khawhmi a um lo ahcun thlarau rian ṭuan lo tinak a si. Biafang dang i cun zumhnak taktak na nei lo tinak a si. Sile zeidah kan zumh lai? Kan zumh ningcang zumh a herhmi pawl ka van pe chap rih lai. Paruknak ah van chimmi cu zumhnak lo in ahohmanh Pathian lungton kho si lo a ti. Zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Zeicahtiah Pathian a fumi paohpaoh nih cun Pathian cu a um i amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti an zumh awk a herh a ti. Zaangfahnak tein von ka zulhpiak ta. Amah a kawlmi cu Pathian a kawlmi cu Pathian a fuhmi cu wow A hau a kawlmi? A hau a fumi? Alright, nu le pa, u le nau vialte, na duhmi thil cu na kawl maw? Na duhmi thil cu na fu maw? Na duhmi thil cu na kawl i na fu ko. Thil na kawinak caah caan pek hau maw? Thil na kawlnak caah thazaang chuah hau maw? A hau. Caan pek hau, thazaang chuak hau. Pathian a kawlmi a ti. Sile nihin ah Pathian ka zumh a timi cu Pathian an kawl bak ve. A tlau ruangah kawl ka timi si lo maw? Pathian min hmai ṭha an kawl ka ti duhnak. Nihin ni ah zei ruangah dah America kan phan? Kanmah le khua le ram cio kaltak ngauh bak in nitlak ram vawlei cungah opposite bak a simi nichuah le tluk in ai hlami ram phan ding tiang in zia kan duh. I mean, zei ruangah dah kan ra? Kan ram, kan khua, kan inn, kan lo, kan miphun kaltak bak in hi ram tiang kan rak phan khawhnak a ruang cu American kan kal ahcun kan ṭha deuh lai timi tangka duhnak le rum duhnak le ṭhancho duhnak nih khin kan ral a kan ṭhatter i cun a tak tein kan khua le kan ram zong kaltak ngamnak, kaltak siannak force thazaang kan pek ko cu. Na duh ca si ko cu. Na duhmi thil cu ningzah zong na theih lo, na kawl ngam. Na duhmi thil cu a fu zong na fu ngam, a kawl zong na kawl ngam, na lung zong a dong lem lo, na ning zong a zak lem lo. Na duhmi cu na hmu hlan lo chung na ngol lo. Nihin ni ah mi kim nih an kawlmi pawl cu a buak tlak in an von theih thiamnak ca vawlei average maw zapi in tangka an kawl tuk. Nuamnak an kawl, rumnak an kawl, minthannak, minṭhatnak an kawl, mi nih upat peknak an kawl, dawtnak an kawl, nuamhnak an kawl, lawmhnak an kawl, a phunphun an kawl. Cu lakah Pathian a kawlmi Laimi kan tlawm tuk rih. Atu ka chimmi hi zarhpini pumnak kong an chim lo. Na nun bak in hi na nunpi nifatin tein na nunmi nun in Pathian na kawlnak kong si. Tangka na kawl ah zeitluk in nai zuam timi nangmah te nai thei ko hi. Na duhmi hmuh duh ah na kawl ah zeitluk in nai teimak nai biatak timi na thei ko hi. Pathian ka kawl na ti ahcun Pathian caah caan zeitin na pek phun na ka hal si le Pathian zeitik lio ah zeitin in dah na rak kawl? Pathian mithmai cu zeitin lam in dah na kawl? Van ruat te u sih. Silo maw minung tampi American phanmi tampi kan daithlam chinchin i tangka le nuamnak le hnipuan le thilri le mawṭaw le inn le lo le vawlei lei lawng te kha an kawl an kawl i tangka an kawl lio deuh an hmu ve ko e. Ṭuanmi cu ṭuan ning te an hmu ko. Hi cu universal law timi vawlei pumpuluk pi ca i Pathian nih pekmi a si. Teimak tein a ṭuanmi cu an ṭuan man cu an hmu bak ko a ti. Pathian na zumh lo zongah rianṭuan na teimak ahcun tangka cu na hmu bak ve ko lai. Cucu Pathian nih chiah ciami a si. Saram pawl zong cu Pathian nih rawl a chia piak cia. Anmah le rawl ei khawhnak ding ca hngalhnak fimnak Bawipa nih thluachuah a pek. Cucaah amah le saram phun ning te an rawl an herh ning te khan Pathian ser ning te khan an um dih ve ko. Cucu Bawipa thluachuah pek ning lam a si. Hngerhte zong ṭhal caan ah rawl khawl rawl khon herh timi kha hngalhnak le fimnak Bawipa nih a sermi ah khan a pek. Cucaah hngerhte hi ahohmanh an cawnpiak lo nain amah lungtho tein khan rawl a kawl i rawl a khon cu hngalhnak fimnak a pek i Pathian nih khan kha kha hngerhte hi tiah khan cu bantukin khan nu le nih hin fale rawl tu bantukin a pekmi si lo. Chiahpiak ciami system ka van ti lai cu hi phone chungah hin a chia ciami system ning te rian a ṭuan bantukin hi vawlei cung pumpuluk pi zongah hin Pathian nih a chiahpiak ciami ai thlen ti lo dingmi a lam pawl a um. Cucaah rian na ṭuan ah cu tangka cu na hmu bak ko lai. A hmaan. Pathian na zum le zum lo kha si rih lo. Lawki mi pawl Pathian an zum lo, an biak lo. Nain an cawng, an i zuam. Cucaah an duhmi an hlawhtlin bak ve ko. Anmah le an kawlmi ning cio an hmu dih ko. Laimi zong cu bantukin kan kawl. Pathian kan kawl lo, tangka kan kawl. Pathian kan kawl lo, thilri kan kawl. Pathian kan kawl lo, nuamnak an kawl. Kan Indiana lei zongah khan tam tuk cang. Tangka an kawl i an hmuhmi cu motor ṭha cawknak ah an hmang. Hnipuan ṭhaṭha cawknak ah an hmang. Ṭamhmawinak caah khan an hmang. Phorhlawnnak ah an hmang. Ka nei ve, ka cawk ve, mi citmi motor ka cit khawh ve, motor ṭhapi ka cit khawh ve tiah biakinn an ra ah hin an motor ṭhapi cu phorhlawn ngai i an rak cit cang cu. Biakinn an ra hi cheukhat cu an hnipuan dawh tak te kha Confident ngeih ngai in ka nei ve ti phuak in ai sei chia ngai in a ra ko. A sui ṭhi tlangpi le a diamond pi kha a von ra ko. Nain chunglei ah cun lungre theihnak le awlokchong si vang in lungnuam lo ngai in an um. Chunglei hnangam daihnak lawmnak a petu taktak hi Pathian thlarau lawng si. Vawlei thilri nih thlarau a damter kho lo. Vawlei thil nih hin lungthin a dam kho lo. Tangka nih lungzawnnak a damter kho lo. Tangka nih lungzawnnak dam sehlaw America na depression timi zawn ah um lai lo. Cu lo maw? Hi tluk in rum hi dollar a ngeimi lawng te a si. Tangka nih lungzawnnak a damter lo. Tangka nih thlarau lei ah damnak luannak a pek lo. Lungthin damter cu kan Pathian lawng a si. Kan thlarau damter cu kan Pathian lawng a si. Hallelujah! Kan chung le kan thlenpiak cu Pathian lawng lawng a si. Pathian tu kawl loin Pathian a si lomi thil dang lawngte kan rak kawl lengmang cu. Cu tak te kha dakaw zumhnak nan nei lo tiah chim khawhnak pakhat a si cang cu. Pathian ka zum a timi cu hodah an kawl lai? Hodah caan pek lai? Aho lungton ding an zuam lai? Nai atu cu Pathian kan zum an ti ṭung Laimi nih Pathian lungton an i zuam lo. Pathian caan pek an i zuam lo. Anmah siarem ning lawng tein. Bawipa ca cun 50 an sian lo. Lai thil ca cu 5000 an siang. Si lo maw? A caw lomi cu a ṭhauh khan ṭha tuk rai. A cawmi pawl cu chim ngam tuk lo. Nan nan nih cu nan si lem lo nan nih pawl cu. Lai thil ah crazy mi nan si lem lo. Kan zoh hna tikah khin ai theih tuk ko. Zarhpi ni zong ah khin cu tluk pin Lai thil dawh dawh ṭha ṭha khan nan hru lem lo. Kan nih Indiana le ummi cu a si bak lo. Ṭih nung in a Lai thil kha ka soisel mi a si lo. A Lai thil lawng si lo. Nu thlu lo, pa thlu lo. Kan crazy mi kan thilri ai dang cio dih. Pa si le cheukhat pa cu ramveih an uar tuk i mu ramveihnak caah tiah truck ngan pi an cawk cu. Thong 60 dengmang pi an cawk. Ramveih tikah tiah a kadan si ke angki si a meithal mana hin zun thum li nga an cawk, pistol an cawk se, shotgun an ti che, rifle an ti che, he tiah khan khi hmanbulu kan ti lai cu, hman piang kan ti lai ma, an cawk thong khat zanga thong hnih ti bantukin an van i ceih ah hin ai khuazei president pawl nih ram kong biataih te ai ruah bantuk te an ram veihnak kong an hei ceih, an ka thot ve ni. Hlan nawn te von zoh ahcun an i biatak ning, an biachim ning hi ah hi na pawl hi cu thil pipa kong an ceih rua lai tiah khin a lo ngai cu. An pawng te von nai ahcun a zei ramvaih kong i khi cuti ka kal lio ah khan supsia ti aw thon khan a tli cu nang na rak dawi lo cu ti thong hrang maw? A biapi lo tukmi pawl anmah le crazy mi cio te si cu. Cucu kumpi kum khat ah hin ramvaih season hi zarhnih te lawng ai ongmi si ko rua. Nan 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 ni te nan kal ve bang hngal lo ha? Sama? A van ka chim to kha hau si. Zarhnih te lawng ti. Oh. Kum khat i zarhnih ramvaihnak caah truck nganpi cawk. Kum khat i zarhnih ramvaihnak caah meithal thong thum thong li man an i cawk, an mak ko. Mah le crazy mi kha ka ti bia si. Ma cu kan duhmi te cawknak caah tangka cu he chal maw tiah khin rian kan tuan hna cu, right? Misifa zong bawmh sian lo. Bawipa ram ca zong a pe sian lo. Thawhlawm zong pek lo te i kha bantuk thil dang ca lawng pei kan caan, kan thazaang, kan chawva kan hman lengmang nak nih hin Bawipa cungah zumhnak lungthin na nei lo timi khi na tuahsermi le na nunning cang nih tati a lang ko cu. Cucaah hin a zumtu ka si tiah ruat tuk hlah. Na pawng ṭhumi te kha hmai kha lo te kan zo ah tlawmpal cu kan theih pah ko van ti ta. Kan zo ah kan theih pah ko. Si cu a zummi cu an zumh ning tein an kal hlan. Kan hal tuah lai. Na zaw ah hin khuaka na kal lai? Na zaw ah hin khuaka na kal lai? Nan kal maw kal lo? Zei ruangah sibawi sinah nan kal? Sibawi pa nih a ka zoh lai i ka zawnnak cu a ka kawlpiak lai i ka zawnnak in a herh ning in sii a ka pek lai i sii ka dimnak thawngin ka zawnnak cu ka dam lai tiah na zum maw zum lo? Na zum caah pei na kal maw? Minung hi nan zummi lawng khan nan tuah bakmi si. Na tuahmi lawng khan na zummi a si. Pathian ka zum na ti ṭung i na nun ah tuahmi a lang lo ahcun te zumnak taktak na nei lo tinak si knowledge or information lawng na theih. Zum le theih ai dang to. Rawl ul ahcun a ṭha bak Bawipa ai lawm bak lai tiah a theimi nih cun rawl an ul bak ve. Thlacam i Bawipa ai lawm tiah theimi cu thlacam a takin caan an pek. Laimi cu thlacam kong lawng kan ceih, thla kan cam lo. Bible rel ṭhatnak kong lawng kan chim, Bible kan rel lo. Thangṭhat a ṭha ti lawng kan ti, a takin kan thangṭhat lo. Thlacam hi a kong ceih ding si lo, a takin cam ding a si. Si lo maw? Thangṭhat hi a konglam lawng kha chim ding si lo, a takin thangṭhat ding a si. A zummi cu an zumh ning tein Pathian an kawl i Pathian an fuh caah Pathian zong nih hin cu nu cu pa cu thluachuah a pek bak ve. Hallelujah! Retheimi le thilrit phormi hna ka sinah ra u. Dinhnak rest kan pek hna lai a ti. Hi tluk in na lungre theih, hi tluk in na dam lo i, hi tluk in na buai i Pathian na kawl rih lo tu tiah. Thil dang lawng te na buaipi lengmang. Rian kongah, rawlchum kongah, hnipuan kongah, innremh kongah, lai thil kongah, a dangdang lawng te na buai tuk nak ah khin dinhnak na nei ti lo hi, rest na nei kho lo hi. Cucaah an damter khotu cu Jesuh lawnglawng si. Dinnak tak an pek hnga dingmi Jesuh lawnglawng si. Teinak an pek hnga dingmi Jesuh lawnglawng si. Damnak an pek dingmi Jesuh lawng si caah Jesuh tu fuh hna u si. Hallelujah! Phone na zoh lengmang nak nih an damter bal lai lo. Khua na rual lengmang nak nih an damter bal lai lo. Jesuh lawnglawng nih an damter lai. Jesuh sinah kal ko. Jesuh sinah fuh ko. An damter hrimhrim te lai. Pathian a kawlmi, Pathian a fuhmi, cu minung cu a zumh taktakmi pawl an si. Na zumh taktak ahcun Pathian mithmai na kawl bak ding a si. Na zumh taktak ahcun Pathian na fuh bak awk a si. Thil dang vialte Pathian nih tau in a lak lai. Nang na rian cu amah mithmai tu kawl ko. Amah tu kha fuh ko. Pathian nih khuaruahhar in thluachuah an pek lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kanmah mah le mah cungah zumhnak kong si lo. Amah Pathian cungah kan zumhnak bunh awk si. Bawipa ka fuh ahcun, Bawipa ka kawl ahcun, Bawipa caah ka pekchanh ahcun Bawipa a lung ka tonter lai tiah zumhnak in na pekchanh lai i Bawipa nih ṭau in an lak ko lai cu. Peknak kong zongah siseh maw Bawipa duhning tein tete ka van khan lai i Pathian he ka ṭuan kai a kum hnihnak 2014 ah khin a hmasa bik January thla chungah Bawipa nih kan hmuhchunmi laksawng thongkhat le ti si thongkhat zaruk hrawng thlaithar pek dingah Bawipa nih kan nuva thinlung chungah rian a ṭuan. Aman thlaithar a si. Bawipa lungtonnak ding caah kan pe ko lai kan ti. Kan nuva tein kan lungtling. Cu thongkhat zaruk cu Pathian rianṭuantu minung pahnih sinah kan pek. Zasarih veve kan cheu i kan pek. Kan kut chungah fangkhat hmanh a um ti lo. Pathian rianṭuan ka ka si caah ahohmanh in an ka thei rih lo. Siapa te ra tiah kan sawmtu um lo. Keimah tein kan ra ka ra lai nan sinah thawngṭha ka rak chim lai innka na kan on piak kho lai maw tiah a hal bakin ka hal. Sawmtu ngei lo, theitu ngei lo. Thladi deng ma von phan. Khoika hmanh i tangka luhnak um lo, rian ka ṭuan lo, Pathian rian ṭuan ka si. Kan harsa law law si. Kan ṭuan ka hrawng cu Pathian nih kan ṭuan ka cu. Kan chim tawn tati kan khan tawn bantuk in dawr kan kal zongah hin ka fa ca cawhnuk hi one gallon cawhnuk hi kan cawk kho bal lo. Khi half maw si a fa deuhmi khi cute lawng kha kan cawk tong fang khat le ti lawng kha a si. Arti kan cawk ah hin zeitik hmanh ah hi a tiang pum hlei a telmi kan cawk kho lo. A fate pum 12 te lawng kha a si. Kan zikhe te ta hi a lawng peng. Um chunmi te kan ei. Caan ah ei awk ngei lo si le thla cu ka hei cam ko. Tampi. Ka rak kal hlan ka kan rak harsa tuk. Mi nih hin fangkul hrawng laksawng kan ṭhen ah kan i lawm khawh ni kan nuva tein fangkul te cungah ee Bawipa kan i lawm kan ti. Tasi kan rawn ah hin fangkul kan rawn bal lo. Fanghra hrawng lawng kan rawn. A dang fanghra in ka fa caah tiah cawhnuk half gallon te kan cawk piak fangkhat hrawng. Arti pumruk hrawng kan cawk piak. Ti bantuk pawl maw? Khati khan kan rak um ka ti duhnak kan harsa tuk. Culio ah umchunmi te kha Bawipa nih pek a kan ti caah cu thongkhat zaruk cu kan inn man caah a si lai. Cu thongkhat zaruk chung ihsin kan bil pek ning ah a si nain Bawipa mithmai kan kawl caah Bawipa lungton kan i zuam caah Bawipa nih pek a kan ti ruangah kan pek kan nei bak lo. Khuaruahhar a si. Bawipa lungton ai zuammi minung pawl sinah Pathian in rian a ṭuan tikah thil pahnih um na theih dingmi cu pakhatnak min hmuh khawhmi thluachuah a ra hmasa lo. Min hmuh khawh lo thluachuah a ra hmasa. Cucu zei a si ti ahcun kan kut cungah tangka kan nei bak lo nain lungretheihnak kan nei ve lo. Tangka neih lo nain hnangamnak in kan khat. Thla a von dih cuahmah cang. Ka pi le ka pu sin in tangka cawi khawh a si. Ka farnu le chungkhar sin in tangka cawi khawh a si. A donghnak bik ah Khrihfabu sin zong i tangka cawi inn man pek khawh a si. Mi sinah cawi khawh a ngah ko ka ti bia maw? Nain a ho pakhat taktak sin hmanh ah kan rak cawi lo. Ka ṭuan ka in Pathian rian ka ṭuan ka in nihin tiang ah fangkhat te man mi sinah ka rak cawi bal rih lo tu tiang. Tangka ka nei lo zongah a ho hmanh ka chim lo. Thla tu kan cam. Bawipa lungton ding pe kan i zuam ko cu. Bawipa pe kan fuh lai. Bawipa mithmai kan kawl lai kan ti kan nuva te. Bawipa nih thluachuah kan pek, lawmhnak, daihnak, hnangamnak kan nei. Tangka nei lo nain tangka nih pek khawh lomi lunglawmhnak nganpi kan nei. Thla van dih ni thum a si cang. Zarhpi chun ah keimah thawngṭha chim a si. Ka va kal, lungtho thanuam lunglawm ngai in thawngṭha ka chim. A mak ning hi cu aw. Nu le pa hna tu ka chimmi nun hi ti bantuk in in dak in sawm khawhmi thil siseh law a pek bakin pek kan duh ve hnga. Pathian thawngin hmuhmi lawmhnak, Pathian thawngin hmuhmi daihnak hi vawlei zei he hmanh a kan pe kho lo. Amah Pathian lawnglawng nih a kan pek khawhmi a si. Chunglei damnak cu min hmuh khawh lo thlarau Pathian lawnglawng nih khin a kan pek khawhmi cu a si. Hallelujah! Cucaah Pathian a fuhmi cu, Pathian a kawhmi cu, Pathian nih laksawng a pek ti kha nan zumh awk hrimhrim a si ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pathian na kawlmi a lak si bal lo. Pathian na fuhmi a lak si bal lo. Na sung bal lai lo kan chim lai. Tangka na kawl deuh ah na sum deuhdeuh lai. Nuamnak na kawl deuhdeuh ah na sung deuhdeuh lai. Pathian na kawl ahcun miaknak lawng te na hmu te lai. Pathian tu fu na usih. Pathian tu kawl na usih. Na sung bal lai lo zei ti hmanh ah. Kannih zong cuticun kan kal hlan i lawmnak daihnak hnangamnak Bawipa nih kan pek caah khin khuaruahhar bak a si. Zeitin lam in a rak pek ti ahcun Pathian cu a chingmi tein a caan hman tein ai phuang ṭhan zungzal ko. Thladih nithum a rauh hnu ah mah zarhpin ni ah kan Khrihfabu chungah pakhat nu te rian a ṭuanmi a rian ṭuan hmasa bikmi theitlai zarhkhat a lak khah dihlak fangkhat man a lak ve lo. Bawipa ram ca pek Bawipa ca ka pek lai a ti i cucaah siapa Bawipa pek van ah pek khawh si ve lo i Pathian nih simin nangmah sin kan pek ka cohlan ko tiah ka pek. Kan church chairman nuva hna nih zan ah thla an cam i ka thinlung chungah ti a nupi nih ti siapa te ti chungkhat thlaici tu ding laksawng pek ding bak ah ka lung a chuak ko. Cucaah tiin an rak kan leng thaizing zingka te ah cuticun cabawm te an kan ken piak laksawng kan pek. Kan Khrihfabu nih thlakhat chung i cheuhra cheukhat pawl thlaithar ah kan hmang lai ami kan pek lai Khrihfabu kan chiah lem lai lo kan ti. Kum fa tin tein kan Khrihfabu hi January thla chung i cheuhra cheukhat a dihlak Khrihfabu kan chiah bal lo. Pathian ram ah kan pek dih. Chawva lei in cun kan rum lo. Hawi Khrihfabu bantuk kan si lo. Nain Pathian bia le thlarau lei ah cun mi nakin kan rum deuh ko. Atu ah Nan theih bang lo sia ba sui timi bibik pa zong ka hin ko khun khun pa nih zong theih ngai. Cu zong cu kanmah he saupi a rak um ṭimi kan rak si. Kan kan Khrihfabu chung chuak kan si kan ti lai cu. Karen City Chin Christian Church te mifate sen nain khuaruahhar bak in Bawipa nih chunglei nun a kan sersiam piak i thlarau lei ah a bia ah Pathian bia in rummi Khrihfabu ah kan pek. Kan ṭhial dih kan i ṭhenṭhek dih ko. Um awk ṭha ve ti lo ca khuafate si ruangah sathahnak si caah khin an ṭhial cio an van phannak cio ah hi zohchun awk tlakmi tampi an van chok dih ko. Bawipa thluachuah a si. Kan Khrihfabu cheuhra cheukhat thlakhat ta haudah kan pek lai Bawipa ram ca kan pek lai ca meeting an tuah ruah lo piin keimah hmin kha a tla. Ka ruah bak lomi a si. A zum zong ka zum lo minung le kap in kai lawm tuk. Thaizing ah inn man pek ding si cang. Thladi ni nga lot a ngah lo kan ni lei kha. An ni linak ni ah khin ni khat te lawng a tang. Cuticun Bawipa nih tunai ka chim bantukin pakhat nu te sin i zarhkhat la kha dihlak kan church chairman pa nih thlaici tumi Khrihfabu i cheuhra cheukhat thlakhat ah ka herhmi cu thongkhat zanga hrawng lawng si mu cu lio ahcun ka herhmi len tiangin a let tampi Bawipa nih tati bak a pek ko. Kan nuva tein thla kan cam. Aw, Bawipa pakhatnak kan chia i Bawipa mithmai kan kawl i Bawipa lungton kan i zuam caah Bawipa nih mit hmuh khawh in tatti a kan pek ṭhan. Nu le pa hna, nang zong na nunnak ah zumhnak in rak kal hlah. Cu zumhnak ka ti tikah thil dang vialte lakah Bawipa na kawl ahcun na sung hrimhrim lai lo. Bawipa nih laksawng an pek hrimhrim timi zumh ngamnak in kal hlan ko. Pathian tu number one ah chia, Pathian tu fu ko. Zeitik hmanh ah naa ngaichih ṭhan lai lo, nai chir ṭhan bal lai lo. Nihin ni tiang vawlei cungah aho cio paoh tuanbia zongah Bible zongah kanmah hlan minung zumtu hmasa pawl siseh, kanmah siseh, atu chan zongah siseh, Pathian a fuh i Pathian a kawl ruangah kai chir timi bia ka kham ka thei bal lo kei cu. A donghnak ah cun miaknak le hlawknak lawng tein teti an hmuh ṭhan. Cucu a zum taktakmi pawl an nunnak kha a si. Cucaah zumhnak loin Pathian lungton khawh si lo timi kan zumhmi cu kan fu bak ve. Ka zawt ca sibawi ka fu ah cu ka dam lai timi na zum ca pe doctor sin na kal ko cu si lo maw? Si ka din ah cu ka dam lai timi na zum ca pe a tak in si na din ve. Cu ve bantukin Pathian ka kawl i Pathian mithmai ṭha ka kawl i Pathian lungton kai zuam ahcun Bawipa ai lawm lai i ka nun ah Bawipa ai phuang lai i Bawipa duhnak ka nun ah a tlin lai i Bawipa nin khuaruahhar lam ka hruai lai timi zumh ngamnak in Bawipa lei ka hlan hna u si. Hallelujah! Bawipa na fuh ahcun Bawipa na kawl ahcun na nunnak chungah Thiang Thlarau rian a ṭuannak mi kim nih a hmuh te lai. Mi kim nih an hmuh te lai. A tak te si. Cu tak te kha Pathian thil sermi Pathian thin tuahmi vialte cu a donghnak ahcun mit hmuh khawhmi ah a rak cang ṭhan lengmang ko. Tetti ah a rak cang ṭhan. Nihin ni ah tetti na, na hmuh rih lo si ahcun a ruang zei ruangah ti ahcun Bawipa na kawl lo caah a si. Pathian na fuh lo caah a si. Pathian na duh lo caah a si. Pathian caan na pek lo caah a si. Cucaah kan dihlak tein tuzarh chung zongah hin zan khan nu zan kha kan cawnpiak tampi nan thei ko lai ti ka zumh ko. I biatak ṭhan hna usih. Pathian lei ah kar hlan ṭhan hna usih. Phone zohnak caah caan kan nei, Bawipa caah caan kan nei lo. Rianṭuannak caah caan kan nei, Bawipa caah caan kan nei lo. Phone chawnhnak caah, nuamnak caah, shopping kalnak caah, movie zohnak caah, ramveihnak caah, inn ṭamhmawinak caah caan kan nei, Bawipa caah caan kan nei lo timi hi na zumh lo tinak he ai khat dengmang ko lai cu. Bawipa tu caan pek deuh hna usih law Bawipa tu fuh ṭhan hna usih. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Zeitin ka kal hlan lai ti na theih ko e, na theih cia mi si. Na duh lo caah khan dakaw caan na pek sian lomi si. Na fian cang ahcun zumhnak in kal hlan ṭhan hna usih law na nun ah Bawipa ai phuang lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Na pawng ṭhumi kha von chim, zumhnak in kal hlan cang von ti, Bawipa ai phuang lai von ti. Zumhnak in kal hlan, Bawipa ai phuang lai. Bawipa ai phuang lai. Hallelujah! Zeitin ah kan kal hlan lai? Zumhnak in kan kal hlan lai i hodah ai phuang lai? Bawipa ai phuang ahcun tette um lai maw um lai lo? Na innchungkhar, na cingla rualchan, na Khrihfabu hawi nih an hmuh te lai na nun ah. Cucaah zumnak in kal hlan hna u sih. Kan kal hlan lai maw? Na kal hlan lai maw? Pathian zum a phu maw? Pathian lungton dingah zuam a phu maw? Aa tlak maw? Cucaah kan dihlak tein a thar in Pathian lei ah zumhnak in kal hlan ṭhan hna u sih. Amah Pathian a kawlmi paohpaoh cu Pathian nih khuaruahhar a nunnak ah ai phuang timi zumhnak in Pathian kan kal hlan hna lai. Rian ka ṭuan lai i Bawipa nih thluachuah pek lai, ka rum lai, ka timi kong kan chimmi si lo. Bawipa nih hin ka nunnak ah amah thawngin thlarau ai phuang lai timi Pathian kawlmi paohpaoh nun ah Pathian ai phuang timi zumhnak in kal hlan dingah kan fialmi cu a si, kan forhmi cu a si. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Sile kan dihlak in dir u si law kan zumh hnga dingmi cu amah Pathian kha a si. Kan fuh dingmi cu amah Pathian kha a si. Kan kawl dingmi cu amah Pathian kha a si. Tangka kawlnak caah caan tampi na pek ko e. Na duhmi na conak ding caah cun na caan zong na sian, na chawva zong na sian, na thaza zong na sian, na ui bak lo si lo maw? Cucu na duhmi na kawlnak caah a si. Cutin a si ahcun Bawipa mithmai ka kawl ve cang lai. Bawipa lungton dingin kai zuam ve cang lai. Bawipa ka fu ve cang lai, ka pan ve cang lai. Ka nunnak ah Bawipa phuang ve sehlaw ka nunnak ah mithmuh khawh lomi thlarau rianṭuannak vialte a takin mithmuh khawhmi ah lang ve cang seh ti na duh ahcun na nunnak cu Bawipa kut chungah ap ṭhan law Bawipa lei ah rak i mer ṭhan ko. Bawipa nih khuaruah har in an in thlenpiak te lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nu le pa hna, zu a rak din pah lengmang mi zong na zu dinnak kha Bawipa nih an lakpiak khawh ko tiah zumh ngamnak in Bawipa kut chungah na nunnak a hmanh Bawipa nih an lakpiak lai. Kuak zu lengmang mi num rih si ahcun na kuak zuknak ah Bawipa nih an lakpiak i an teipiak khawh ko timi zumhnak in na nunnak cu Bawipa a hmanh Bawipa nih an thlenpiak ko lai. Hallelujah! Na tei khawh lomi vialte an teipiak khotu Pathian pakhat lawnglawng a si. Na lungretheihnak na damlonak vialte an teipiak khotu lawmnak an pe khotu Pathian lawnglawng a si. Cucaah atu lio caan theng ah zei bantuk zawnnak na nei, zei bantuk lungdam lonak na nei, zei bantuk sualnak sal dah na tang, kha vialte chungin luatnak an pek hnga dingmi kan Pathian lawnglawng a si caah Pathian kut chungah zumhnak in na nunnak i ap ṭhan ko. Bawipa, nangmah lawnglawng a ka thlenpiak khotu na si. Nangmah lawnglawng a ka damter khotu na si. Nangmah lawnglawng ka nunnak ka taksa duhnak a ka teipiak khotu na si. Keimah tein kaa tei kho lo. Bawipa, nangmah tu kan bochan. Ka nunnak na duh ning in ka thlenpiak law, ka sersiam law, lam ka hruai ko. Zumh ngai in ka nunnak cu na kut chungah kan ap ṭhan ko Bawipa. Lam ka hruai ko, nangmah lei ah ka rak i mer ṭhan ko tiin sual ngaihchihnak he kan dihlak in Bawipa hmai ah kan kun ṭhan lai, thla kan camṭi hna lai i Bawipa sinah kan zawnnak kan chim cio lai, kan lungre theihnak kan chim cio lai, kan ngaihchiatnak le kan i nuamh lonak, kan i lawm lonak vialte Bawipa sinah chim dih phuang dih ko usih law Bawipa nih khuaruahhar damnak an pek hna lai i zumhnak hi a thar in karhlang ṭhan cio hna usih timi sawm kan duhnak kan dihlak tein thlacam ṭi hna usih law thlacam ṭi dih in worship nih kan hruai ṭhan te lai i siavan thluachuah peknak tu tuzan kan caan hmannak hi vial kan dihter chung hna lai maw thlacam ṭi cio usih. Bawipa kai lawm na cungah hi tuzan caan ah kan nunnak ah na cungah na ṭhawnnak kan zumh lo. Bawipa na thilti khawhnak kan zumh lo. Bawipa nangmah lungton dingah le nangmah mithmai kan kawl lo i kanmah nuamnak le kanmah duhnak lawngte kan kawl i Bawipa kan kar hlan tawn caah hin kan nunnak ah tetti zeihmanh a um lo. Mi hmuh khawh lo Thlarau Pathian rianṭuannak cu mit hmuh khawh ah a lang ṭhan zungzal bantukin Bawipa tuzan ah na fanu na fapa le hna nih Bawipa zumhnawmhnak in na hmaika an ra. Bawipa, an nunnak cu nangmah kut chungah an ap ṭhan i siang takin Bawipa, nangmah duhning bangin ka nunnak cu ka hmang ve law nangmah duhning bangin ka nunnak lam ka hruai ko tiah zumh ngamnak in nangmah hmaika a rami na fale vialte ka Bawi Jesuh na min thian thluachuah ka pe. Bawipa, nangmah nih lam hruai chin nangmah nih Bawipa an tei khawh lomi teinak thluachuah run pek, an kaltak khawh lomi vialte kaltak khawhnak ṭhawnnak run pek, an pumsa duhnak vialte Bawipa luatnak sualnak chung sin luatnak run pek hna law khuaruah har in an nunnak ah Bawipa nangmah kutcak ṭhawnnak langhter ṭhan ko sawh tiah zaangfah kan in nawl ko. Tuzaan ah taksa dam lomi hna zong damnak an khawh nakhnga Jesuh min thluachuah ka pek. Chunglei Bawipa lungthin a zawmi hna, Bawipa lung a nuam lomi hna, stress ngeimi vialte zong lungdaihnak an hmuh khawh nakhnga Jesuh min thluachuah ka pek. Bawipa thlarau lei ah Bawipa biatak te kal hlan khawh lomi hna zong kal hlan dingin ai timmi vialte zong kal hlan khawhnak ṭhawnnak na fale cungah luangter ko sawh tiah Jesuh min thluachuah ka pek. Ka Bawipa na cungah kai lawm. Tuzaan i na fanu na fapa le kan dihlak caah hin Bawipa nangmah nih khuaruahhar in tuzarh chung zeitin ah kan kal hlan awk si, zeitluk in kan i biatak a herh sia le nangmah mithmai kawl hmasa a herh i nangmah tu kawl i nangmah tu fuhmi sining in tuzaan ah a thar in na kan cawnpiak ṭhan caah na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa, sunparnak vialte nangmah kan in pek. Upat thangṭhatnak vialte nangmah kan in pek.